หนักกรรมกาในวัดวันไหนแล้วนี่คือเปรตเทียนน้องกรรมวิธีศึกษาปโทประจำชั้นนำพุทธกราชปีปอนพรำร้อยหกสิบใบปีปอนพรำร้อยหกสิบบุญน้องชั้นนำนี่บ่าการประพฤติก็น่ะบานดอยนาในอุปการะปีบอนก็น่ะนั่นไงเยิ้งดังให้ท่าสภาพโดพลาไว้ไว้คือวิเมียนประจำสังขารทัวไว้ไว้มันตะได้ตะได้ที่ได้ยังเตรียมรู้ในเอาจะสกจะมวยนั่งปัจจุบันไปไปได้โจรมาดอชีวิตบ่เยอะนะฝ่ายกลุ่มกุญแจของพระองค์รบที่หลายอย่างอ้อน้องศาสนาดลดอศอกติเชื่อเรามันลบปวดกาสาวะลบปะทัวประหิณีก็นะเมียนกลางยีอบรมจัดก็นะอัดเมียนปัญหาจะมวยนั่งโลกนี่เตะตวงตะนั่งกิจการนี่ไอ้ระบบกระเรียบเนี่ยครบโครงเตะซ้อมตกดะเมียประปัจจัยบุญไอ้เตะคือชีวิตบาปเจ็ดเตะบานโชคชัยกันลองรุ่ยพอดอันปีปัญหาระบบกระเรียบนั่งตั้งปีเมียนสัตย์เมียนกุมนัดกิดดำใบนั่งโชว์การพนุษย์แล้วก็อ๋อปัญหาดำใบท่านั่งซ้อมตกดะลอยกะครุบครวงกรมครัวซาไอฮอดเหนื่อยที่เขมรจะจัดลางบานสนกไอนั่งเตยเพื่อจะไม่เอาชีวิตนั่งบานโชคชัยในขนมโลกนั่งปราบเปียโชคชัยฉลาดนะคือจบใจน้องกิจการนี้ได้ตรีโรพระหรือก็เลียบโยทำนายตายตังเองในครองโลกนั้นคือนะชีกาได้เนี่ยครุบครองเตะนั้นปรังปรายนะใบบานสมรัยให้ก็บานจบใจติดตามให้ตามปัจจัยเซ็งๆจะมันใช่แต่บานเถอะสมัยเมียนกาตังจัดยังนากระดอยปันไตรยังไม่กระดอยปันไตรเวียควาควาให้นะควาปัจจัยเพราะด้วยมันเมียนแต่ให้ปัจจัยขนมปัจจุบันนั่งแต่มันหมกเถอะไปเตรียมเมียนบอนปกเปกระตะปัญญาตานั่งประกอบเฉมุยเทียนเมียนให้บางอย่างมันประกอบเชี่ยเยี่ยมน้องปัจจุบันนั้นก็อัดเมียนไอ้จะตูลพอลบบ่อนนั่งเองตัวน้องทานมาดูเยอะเนี่ยเตยอัศรัยกางี้เดินก็น่ะที่สำคัญอัดเมียนน่ะนะกอมตัวยังไอ้โดยที่ยังได้ปรังไพรเธอในกิจการเงียดเดินไอ้กิจการเงียดนี้มันทากระเบียไอ้ตนุปนังเทสำคัญคือการเงียบบับไปเจ็ดกระนั้นท่าบับไปเจ็ดสำคัญคือการเงียบอารมณ์จัดจัดบังโลเพตุสะโมฆะอันปีจัดสันดานการเงียบสำคัญรุมดอกรุมดอกล้วนใจปีกการเงียบหรือบอกเรียเวียนั้นดำไปเอาเมียนเปไปเรียชราอันไอ้ตรึกาสิ่งใดบริสุทธิ์โดยเซลโดยที่สิ่งใดบริสุทธิ์ในจัดได้แบบประสิทธิ์นิวรณะทั่วนะเอาสงบรวมงบเตี้ยเติมจำรานปัญญาหนึ่งไอ้โจลเติมเลือดรึกวลในตกกงวัลขนมชีวิตเตียงตกขะในสัจจะตกวัดสังสารก็นะนั่งจังคือ
ຈັ່ງເຈັ່ງອັດມີນກິດການງານໃດຊິພະມະຈະລະຍະທົວຂອງບັບປະຈິດນັ້ນອັດມີນກິດການງານມະນຸດເທວະດານາຍໍມາឲ្យໂດຍຊິກິດການງານຂອງບັບປະຈິດເດນະໃຫ້ພຸດບໍລິສັດເຈັ່ງກໍອັນຈັ່ງຈັ່ງຄືອັດມີນບັນສະຫຼັນບູງສູງ សុំជោគជ័យសេរីសួស្តីអំពីអ្វីដែលទេទេគណៈហ្នឹងហើយគឺជាមួយគ្នានឹងបញ្ហាគ្រប់យ៉ាងនៃជីវិតគឺមានតែយើងអប់រំចិត្តខ្លួនឯងហ្នឹងឲ្យបានស្ងប់ឲ្យបានល្អទៅរឿងល្អនឹងចម្រើនឡើងដល់ជីវិតរបស់យើងហើយកុំ ទៅเตรียมเตรียมเรื่องละอ๋อអំពីណាណាកុំទៅเตรียมเตรียมเรื่องละอ๋อពីអីអីណាគឺអត់ទេចឹងចិត្តល្អបានយើងបានរឿងល្អហ្នឹងគឺជាអាងកំបាំងផ្លូវចិត្តទៅណាយើងសិក្សាយើងពិសោធន៍ក្នុងជីវិតចឹងទៅនៅពេលដែលយើងខឹងស្អប់មួម៉ៅក្តៅក្រហាយវាគ្មានរឿងល្អអីទេទាំងហ្នឹងឯងហើយយើងទៅ តបាទៀមទីអីចឹងទៅវារឹតទៅបង្កើតរឿងធំធំទៅទៀតរឿងច្រើនទៅទៀតហ្នឹងឯងដែលសម្រាប់ឲ្យខ្វាយខ្វល់ហ្នឹងកាលណាបើវាមានការបន្ទុះតោះហ្នឹងឯងធំដុំឡើងចឹងទៅហ្នឹងឯងដូច្នេះគឺការដែលយើងអប់រំចិត្តហ្នឹងឯងឲ្យជាបុណ្យចិត្តជាបុណ្យបុណ្យ ឲ្យតែមានសភាពជាបុណ្យប៉ុន្តែថានៅក្នុងសាសនានេះមានបញ្ញកិរិយាវត្ថុហ្នឹងវាមានទានមានសិលមានភាវនាភាវនាហ្នឹងវាមានទាំងសម្មតភាវនាទាំងវិបស្សនាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងគូអប់រំឲ្យបានដល់ទៅបុណ្យធនភាវនាហ្នឹងហ្នឹងហើយបានចិត្តស្ងប់ទៅចម្រើនបញ្ញាទៅអ្វីៗរឹតតែល្អឡើង រហូតដល់ទៅយើងបាននៅព្រះនិព្វានជាអារម្មណ៍ទៀតផងចឹងយើងនិយាយឲ្យទៅដល់ទិសដៅជាទីបំផុតតេតួងនឹងការអប់រំចិត្តយើងមិនអាចថាទៅរួព្រះនិព្វានក្នុងទីណាកន្លែងណាអីទេគឺស្ថិតនៅលើការអប់រំចិត្តចម្រើនបញ្ញាទើបយើងបានសន្តិលក្ខណៈហ្នឹងលក្ខណៈព្រះនិព្វានគឺសន្តិណាចឹងកណាស្ងប់ហ្នឹងមកជាអារម្មណ៍ឃើញទេ ឬនៅលើការអប់រំចិត្តនឹងឯងចឹងយើងគ្រាន់តែចាំពាក្យខ្មែរយើងខ្លីៗថានឹងឯងសុំអ្វីៗល្អៗពីខ្លួនឯងហើយខ្លីយើងនឹងទៀតទៅថាចិត្តល្អរឿងល្អនឹងឯងនឹងឲ្យច្បាស់ឲ្យប្រកបមានជំនឿប្រកបដោយបញ្ញាយ៉ាងមាំ ในขนมสัจจะทัวนั่งจะตกจัดล้วนไอ้ได้นั่งสวายรูปเรื่องละอ้ออารมณ์ละอ้อไอ้ขลุ่นไอ้นั่นคือทัดในเลือกการอบรมจัดนั่งไอ้จะยังเมียนสเพียบในจัดใส่มองจังเต้เจตเมียนเรื่องมันละอ้อแต่ตามกลุ่มนัดได้ยังเกิดเบอร์จัดยังไปประตูไปต่อไปสอบให้ได้เมียนเรื่องละอ้อไอ้ตะการ นั่นไงก็เป็นตายอารมณ์ต่างอ่ะน้องโลกนั่นได้เชี่ยอารมณ์ระบบวิทยจัดนั้นอารมณ์ยางวิจิตเทียบนั่นเวอาจำรานเนื้อเทียบตัสัญญาจังเตอเทียบตัวกรรมฐานเตอได้จะเชี่ยไอ้จังนั้นนะเทียบนั่นเตอได้เวอัดเมียนวิญญาณอัดเมียนชีวิตตันตรีกำนัดจะเทียบจังเตอเวียนเมียนไอ้กระนองเทียบนั่น ก็น่ะเทียดธรรมดาให้แบบยังเมียนประกรรมธรรมโดยเทียดประกรรมธรรมเตอเมียนเทียดน่าเคราะห์มาโดยยังนึกว่าจิตนึกว่าสงบจะมุ่ยนั่งเทียดนั่งกระไรนั่งมันสอบมันประตูมันต่อจะมุ่ยคือนั่งอารมณ์เมียนชีวิตนะเมียนวิญญาณสัตว์บุคคลไอ้นั่งจำรานเมตตาจิต ຈັ່ງໃດຈັ່ງເຈດດາມນັ້ນຈະຫມួយນັ້ນສັດໄດ້ມີຊີວິດນັ້ນນັ້ນຫຍັງເມື່ອມີອີ່ສົມໃບແຕ່ສິກະໄດສະຫຼັບ
này chỉ vật luôn dường nó có tới chia aram này mẹ là nasate cam than miền miền ấy à cọ tiệt bờ chỉ cái đây sập nó tới chia aram này và cam than hay nâng đây sập nó là ná có khai là ná có khai sập lô nu tê và đa nâng ảnh hay sập tới dường ai căn yộc sĩ cái sập nó chi aram nơi bậc cam tham bán đó bị sai phần nào thầy thấy men hua sơ mặt tập hiệp dân nà dân ai ôp rum ban từ từ trên anh nói để chụp chơi từ tam ca ôp rum chặt nâng này chụp chơi nòng lột nâng chụp chơi miền ấy bàn ấy rất là ao khai sập từ tiệt cho nên chụp chơi thì riêng bàn men tận tai về chụp chụp bẹ chụp mũi nào là bỏ để bán trong ba là dụ về đầm bay ruột nơi chỉ mui nó ngả vấy để luôn anh chụp chơi nằng này chấm về tới tọt sập chìm bùa sẽ cái đấy sập nằng có khăng lang từ tiệt đấy xá chụp chìm bẹ chán nằng cứ thấy khá chán từ tạm nằng chấm ta tè chụp chơi tạm pleo lốp pleo thua nàng ngày lâu lột nắng là mồm sầm rạp ca để dân ruộng nơi đôi chỉ thà chỉ phun than muối sầm rạp ở dân riêng thua bà để bạt thua tờ bàn nè nàng ngày đôi chỉ dân trời ca phải chạy buôn sầm rạp ruộng nơi chẳng nàng ngày ao tờ thà ai bay mà chán bàn mà phê buồn máu tầm rạp rúa nói về miền tầm lầy này chỉ vật mà thấy buồn mau nâng ai đại dân vô mà prà ca bàn dạng tràn nông ca ấp rum chặt cái này anh nâng ta là dân khơi ca nghe ấp rum chặt nâng chỉ tư đại tầm khăn này chỉ vật mình men chỉ vật trầm tệ mà chết nâng thế chẳng ipro bột bò sạch dưỡng trời khơi đầm na ở chỉ vết nòng triệt nâng cái đấy rứa cò bạch chợ bòn cái đấy với miền ca cần lòng từ vận tải về trời miền phải trái ở ca to khnì chẳng ngày nấy toàn miền tới ca pìm sờ mình rồi đó ngày pìm sờ mình ọt tới thì miền ngày nằng nâng ngày nâng cứ tôi chỉ dân rục ruồng ấy dạng ná huồng hay và cai và cam ấy giờ mấy cái nơi tệ ở tây nằm ở miền này từ rục ruồng ấy hàm khoát ấy bàn từ nâng ngày phần thái việc cả miền to mà tiệt ta rạp ná và chạy về nơi miền trắng nâng ngày trắng đầm nọ đọt sơ rái cầm ao bắn nhà với chết để cao to mà tiếc bắn nhà há cứ bắn nhà khăn bắn nhà há cứ ăn tập hiếp bắn nhà há chia chia để tục nâng tục để sạch chạm xê nâng bắn nhà há hay nâng cầm ao bắn nhà há nó vừa cao lan nâng ảnh đầm bay mình chậm bạch dương khoai khoai từ đọt sậy bắn nhà há nâng đòi vây vây nồng lột ní để nằm ở vùng ven chọc chìm bẹ nâng cả ban vây vây vô mà đọc sai bà nhà hà nâng về ta để phở ở bà nhà hà nâng lên cả miền to từ tiệt nó đại chiến đi râu thẻ đây sạch chạy để bên là sầm bạch là bỏ bè đây giờ bậc cửa nâng chẳng cứ mình chầm bạch dân khoai khoai tuồng từ nâng vầy vầy để đôi thà và chạy buồn vậy nhé nâng ảnh áp tập hiệp chìa mà nụ dương nâng cả máu về trời ca phải chạy buồn nè hay bà nhà há này sự đây là muốn về nơi tròn này thà bàn phải chạy buồn nó trệch ò về bà nhà há tròn trệch ò nâng bộ Phật tử ông trung các sách giả thua và tiền và cam mật than đôi chia bảy phần nặng
để đâu miền sọc cũng nơi sơn na param tạ chưa được bọt nữa nâng cứ ông sầm đại đi riêng tục sạch sầm một thì dễ sạch nâng kệ tuông tư nâng chỉ đây tre ó nơi khăn ông à ròm nâng con này nâng này rồi tới vợ ông và ca sầm đại đi ca ó pa nhà hà nâng pro ca ó chỉ đây tre ó nâng này chúng để ở hà sĩ đây tre ở đôi thà dân hay đấy ban chia từ tre ở chia mũi nông chạy buồn rụp sầm lên khẩn rụp hạt tập bẹ thầm bẹ rầm rụp bẹ từ nay sinh nhà sông kha bị nhiên nằng tham mau pi pành hà cả là nó bị miền tục chúng trời tự đọt sai sĩ đây tục nằng ảnh đầm bấy ở việc bàn sập về nơi nông sĩ đây và cam thật luôn ái nhẹ miền tục dơ nó miền tục đôi chân ấy đầm bấy ở dơ nó bàn sập chúng về trời bưng rồi bọc nồng lột nồng ảnh mình bưng để tiền này nè thôi nhé nồng ảnh bưng vây vây để chỉ ti tre o chỉ ti chả lăng chỉ ti pin chết ở vây để bỏ được phục sao sao tới ban ruột ban sập bài nó trời bưng nồng ảnh chẳng bên đây nồng cho để đào tầm há nồng tịch thẻ về miền khluôn dương chỉ nè ruột nơi về miền khluôn dương chỉ mình chắc vây vây chỉ rồi bỏ dương chẳng dương nè tốt đào sai ở đây tốt dương ban sọc chẳng tầm hà nồng ảnh đại về bậc đệ tử chia sẻ một cái diện sạch chạ nâng chẳng ca đây mình miên tâm là ha nâng mình miên chăn là ria kia nâng to là dạng mạch to là mà còn nọt đăng tục nâng ở khơi nệ ạ tà rù bê tử nê sĩ nhá sang kha vì nhiên để ca láng chìa tục nâng nâng ảnh á nâng ban về trời lê hạ sẽ cái đây trê o nâng ban ấy đầm bay vô mà đọc sài sẽ cái đây tục nâng nâng ảnh vì pro khơi thì cái đây tục nâng ạ, scroll thì cái đây tục nâng đòi bản nhà đòi phổ phê nâng ảnh chia thì cái đây ở cha nơi nông phật ra sơn na đó nơi trang để thả ruồi phật chạy tục ba nó mau bị scroll thì cái đây tục nâng ảnh mau bị scroll thì cái đây tục này hay là tục khế nhiên nặng cái đó nó scroll tục đầm tục nâng ảnh đối với nó cứ về admin trai tờ đó sai thì cái đây tục nâng ở sọc kì miền để ca mình chạm mình phải cắn miền để ca đặt cho nâng ấy ban để tới chỉ ca lia chăn rồi rìa kia nâng ạ cái đấy ắt ắt chọc chìm bẹ chìm mũi nâng rồi bọc nòng lột nâng nghề cứ khơi thà ti bấn này lời tiền thì tiền này nè cứ ca o tâm là hà nè ca mình chạm ca mình phải cắn ban gì khăn này này thế để chỉ ti bấn nâng khơi pleu về sen cái này để mũi pleu nơi nòng quạt đã nâng pleu mì nó cứ trời bưng là vây vây khăn ông lột nâng này đầm bay sao y sóc đầm bay bàn ruốc đầm bay ri rí ruốc và cam túc tha chi ạp ta tu luôn nâng nâng này đòi ta cầm nót đăng một ba tiên là khăn trăm tới cứ ạp miên mà cục khuôn khuôn hay ạp tập hiệp nâng tề ạp miên chọp chùm bệ vệ vinh chùm mùi ở vây khăn ông lột nâng đầm bay tha luôn anh nè ban luôn anh nè ruốc tề nó cứ cá mình chập mình và cam pan gì cam nâng từ tam lùm đập tăng pi cá liệt bóng sực cá dễ từ thể nâng từ bàn liệt bóng liệt kiện từ sạ mồ hạ nâng từ tiệt nâng cứ mình bưng ở vây vây nòng lột ní đầm bay đọt sai gì đây tục tề cứ bưng cá mình và cam pan gì cam nâng bưng là lơ cá bắt cho pan gì cam nâng cứ cá mình miên chăn rồi liệt kiện mình miên tâm là hà nè nâng anh cứ nệp biển đó là chừng nâng anh đời xa đời thà đăng tam thì cái đây bật tới về ăn miên ấy để dân tới từ tua vô phao rồi bỏ phải chạy nó mà khoai khoa thì ở vậy để dân mình ban phơi mau phong nâng đập nọ đọt sai dân trầm tới cứ ca mình chặt mình phải cắn cứ ca đặt chọt nâng anh tại mình chặt mình phải cắn cứ đặt chọt rồi nâng đầm nọ đọt sai đã trầm tới chừng phù hợp với để dân ngặt bàn thờ để dân ngặt bàn thờ nó cứ thua từng lái à sai và cháy cả là lần này hết bàn nhá bàn đằng tam thì cái đấy bật nâng cái này nâng này chẳng cả nhà hà ba sĩ ca thuần thầm bồ năng anh phải cùng đặt nạ trai hay năng xong thả su lục rú pi
để bà sĩ ca nóng chung ngon để bà ấn trường trả xâm đại anh thà bà bàn tử sạp và thuật tử sạp bàn phà là nị xong đọc rạy lên cứ đào mà chùm hiên bàn bòn mùi ảnh non khrup khrup chùm hiên nên hiếm chung ngon thà chốt bà bụt bò sạch dân nệm nệ bàn mà thử bòn sạp và thuật tử sạp tăng bị mình đài nó bật chìa rọp bọn tư sai anh cao nâng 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 chấm hết nâng rọp mình ọ sai anh cao chấm hết thứ hai chẳng bàn bọn anh này anh ăn dạng đi ta cả nà tư nâng bàn rủi thọt bì nục cô mạch chỉ đi chỉ xong xa rồi tục đi nếu bật chuyện này cả sập sập cả ruộng tục chỉ riệp chỉ thị mình miền tây bình chọn lại ta cả năng ban tầm rách đọc trên địa tiền bờ chuyện phơ bon đòn đón lục ta cha ơi bùa thờ bà này dụ về về rục này chẳng xong được khu chưa bình giờ nè hai pha về chuyện sẽ đây chẳng cái nào ngang này trong để tha cả để rụt phật trả tục bán đôi và thua sầm đại mà không nay bánh mình chẳng về to tài bạch nhà nữa chấm ra ai cầm nọt đằng tục năng ảnh chẳng bàn về tư lê chăn rìa kia lê tâm là há để xoay ngược ti pưng chỉ mùi khné nâng sầm bát đã bỏ mì nâng vì bậc quân tham đã mì nâng đòi ca mình chập mình bậc cảm nâng nâng từ lẻ bóng nơi chăn ở địa kia lẻ bóng nơi ạt ta nục tịch thế nâng ảnh đến đây chết tri hiệp tiền nâng ảnh vì thế riêng chấm pua chỉ quan để chết đây bảo bớt tư nơi không ca đập và thua năng ạ thế nào nơi ta chỉ cầu sò chẳng năng ạ hay ắt bắt từ nào thì chết để sẵn xòm năng ạ vì thế cứ dân đăng thà cầm rết nơi bản nhà để khơi sẽ trả thua năng cứ mình men bon dân và phần năng đôi tề ba sĩ ca lơ chia tề hò màu nâng phần năng khục quan tề tề vua ní với chia tề hò chia sẽ đài nhỉ bon anh này anh non chia tu bon để trời xăm nông sơn đà nâng cầm tay cầm rắt nơi bản nhà để trả thua nơi sạch trả thua nó cứ về mình toàn miền phải chạy cục rồi trời miền bị pa sơn à đại chi bộc bộc phi này ở đây giờ mẹ nâng bị pa sơn á có trời ở sài phum than này bị pa sơn á nó người bàn là o đời đây bỏ đi sập này sờ đời đây bỏ đi sập này chặt chặt đây ngọp rồi ngọp với tây miền phải chạy màu trần nâng ảnh chấm dân mình phải đi sai chấm buộc bon tên sen nô tề cái đó để thả chuyện đấy bờ và nhà nó mình toàn chặt lục sạch chặt thua nó cứ ban đây thả dân tây xong bon nâng to từ tiệt nâng ảnh miền vị thi ấy đã tề, cây cũng tì, à vây đây về ở tam pính hay từ đòn chặt ở việt pính nằng miền vị thi ấy đã tề tiền rồi, nè, được chưa nè, nông ca để dân bạn sẽ đạp mạo thái dầm tì bạch nhà để trả đăng được sạch trả thua nâng phụ phụt ở ông trung và ca sầm đại
cứ đã mình men chia ca để ban sầm rạch từ đầu nghe thì vậy đó nâng ảnh để vào ông tra tề tục của mạnh cha nệ hệ anh nhà màu khà nệ được tây mình ai nâng mà đỏ ở dân ruồi bàn thì ắt miền đời lớn nệ tây thì cứ tới đỏ đời khuôn ai đời sai để khuôn ai ấy khuôn ai để tới sai ở ruồi bàn ấy cứ túc vào mình trà cứ vì mình nghe đầm bay đọt sái ở ruồi từ nút bàn lai chẳng khôn ạ vậy tới đập hơi sài từ nè cưng cha ông nhâm ná đôi chị kèn ông về phần nhà hay cái ná vận kêu này nè thế lời chuyện lệch hà mũi oh nè cái nào huộc nôm tôi huộc nào chua tay tay cái miền tây bật về đại nó ngay cái nào nó bật tay ngay tết nhé cái nào nè chẳng phải tôi ngày xế nhá thế này ngày nào đấy oh ngày sọc cái nào phải tôi mà bật nó ngay chẳng bật lọp nào tụ tiền bài nhập tiền vinh thế đó nè nằng ngày ngày dương ri ăn tiền hay cầm bị thi ngày ngày chán chán ní ọt thế đó nè chán ní ọt thế ngày dương kia ngày khải đạt chứ rồi nó ngày khải đạt ngày kia nó được chạm vào thà bực tật tật cọ thống á con cha nó lại tận á nào toàn đằng này nằng ngày cọ thống hay ngày kia nó ngày sớ màu pí là miền ở quạt sà vón nè lòng phía thằng thằng chơi chiềng từ thằng lệch hay ban chênh tới từ phường mè nè là ngày hay chênh thì từ mè tới nọ ở và cả cồn chạy nắng là khu chồng chạy tới lời lịch bốn châu là Savan ở Phum, là phải lịch bày mau và bán phải lịch buồn tới gặp bàn, đo Samana Samanang, cái này năng miền tới tuôn cái này ngày sờ, thấy ngày kia nó ngày đặt hai cả đất thấy, nè, năng này. ngày giờ ngày nấy ngày sáu đập pì rối tết đập bấy chăn đập bốn kia đập ram đấy mà ngày tì mà phay phải mùi cái nè hay cả một thi sao mình vậy đang bàn Namaska thay bằng cung Pre Paroma thiệt Pre Arahanta thiệt Đạo chất chết là ban chuyện bọn của xa Kênh Kun Cha Nâng này Mreep chun Phật Bò Sạch ấy tam chất chết là Trệt O Ban Tua Sơn Na đấy ban Đạp đấy ư chất trẻ ó để ca sơn xong nông sơn đán hay đọt sai pành hà ba sĩ ca thuần sầm bồ nâng trẻ tiệt thầy đặng này ở đây nông riêng ca để sơn xong bọn nâng sơn xong tràn một hai hay mấy co mình hơi bàn ra ấy ấy nâng chẳng thầy có nè nâng này được cho nên cứ dân gặp bay nâng bàn triệt pi bon để nâng ai ở sầm rạch bàn một đời sờ bỏ đi sọt
tới ai năng chết để trai ọp rùm ở miền chi sơ mà thị chết ọp rùm bạch nhà năng trai ọp rùm nơi bọn vỡ xa năng chi ọp bạch xài tới tiết chăm thầy hay dân sẽ đạp máu nút tê và đá chân nó để bàn sầm ra mẹ phò để về bàn sẽ đạp và thua đời to chấm buộc phục bút đoán để truồng tra sầm đại nâng còn lại nâng cứ để tuồng tây nâng áp hình để hà lấy cá sơn xoăn bon vừa xào màu nâng cứ đào pê về đi trời bàn chuột nâng phục bút đoán ấy cá sơn xoăn nâng dân trời triệt đăng anh ấy cái triệt màu nâng ảnh vì cho nên ruộng chậm đã về và put ông bàn trà nâng trời bồn nâng riệp chậm ở bàn màu cà chuột nâng và put ông tới hay đập và thua trời bàn tầm rạch mẹ phò nâng nâng tiệt tuống tới nâng cà sơn sầm khục khoan màu hay lâu nít chuyện sẽ đánh cứ dân nông phát triển bản nâng của Phật ông trung phải đệ tiền thầy ai nơi miền và trai bày đó phải hạt cả thà nâng anh chẳng về chuyện sẽ đánh rằng để thà cha xong bòn và dân nâng về bàn chia ô bạn đi xài mà hay bàn nơi trai sờ nạ cúng hay nâng ca để dân miền chợ chia thá nông cá đập nơi vật thua sắc xa tự tu dục vật thua nước mau vật bớt bạc bị bạt nâng có dân trời khơi hoa sầm rạch bao dân nâng có chia côn tầm lại đây đây dân tự tu ban hai nâng có nè chia côn tầm lại đây mình mềm thang nghe bàn tới nụ tề nè hay giang tiết tệ tuôn từ nâng tua và đại sân thị về ai tha mình và cọp đại bản nhà nâng ảnh nâng co chia ăn ra gì cả thua mà hôm nay nâng mình trầm tề mình ai xâm rạch mẹ phò bàn thế xung bấy ca sắc xa riêng sốt đầm bay vô đăng ấy ấy nó có tăng tay anh ta đà để xa về khoa học bạn ấy xài ông bì phê vẹn nâng ạc miền phê vẹn và có đầy bản nhà nâng ảnh trời miền sắp phiệp chuyện sẽ đáy nơi khăn ông mình đô dân nâng chẳng ảnh còn à chẳng về trời nâng chỉ cái đấy để thả cả để trả thù sạch trả thua nâng chỉ cả cầu nâng để sao vì miền ăn ra gì cả thua hay về trời tiện tuông từ nâng cả để xong bon vừa xong nâng về trời ở ban sầm rách mà đó sẽ sầm thị bàn nhà nâng ảnh hay bà thả cục còn tới ở miền phục bút ở ăn bàn trá đời ca xong anh này thì chi màu chẳng thấy nâng ảnh tôi chỉ ban chú phụ bút cho ông môn môn ấy nâng đôi phụ bút rương ra khi còn đây và niềng sọc ca thê rây ấy ấy có và dân mơ tới tăng tí sasana này presama samput vipassay bùa chìa khi còn đây miền xa lọ và ma thị lọ truột truông và trái bay đọ bông pinh bông gửa xa nâng mẹn trâm tệ đá mà sẽ đạp thua đấy xâm tay anh phải thua dạng là o tệ tiệt hay và màn mơn cho nằm nông sát sá này này bây giờ mà xâm bút vi bác xây hát toàn bàn thầm ra chứ hay màu bộ bút đoàn khao khao chứ nóng sát tệ bùa thầm ơ nâng ảnh bàn trâm tệ khá nông rù viên chân lõng nóng tự cắn tê về lô để vận năng tê ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសិក្ខីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធវេសភូព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធកកសន្ធោបកោណាកិមនោអាយុសិតតែម៉ឺនម៉ឺនឆ្នាំហ្នឹងឯងអញ្ចឹងយើងឃើញថា
ca để sản xong bon vừa xa là phi ni ha đầm bay ơi sầm răng mẹ pha nó cứ du vùng vẹn cay lên chẳng mình ai dân vô và man chậm hiền dân nâng đầm bay tha màu chia phần man tha là mua mọi ban sầm răng mẹ pha tay nội tề rồi chia sẽ đánh với ở ban sầm răng hơi nâng với ở đây chẳng cứ dân mình phải đi sai nông ca sản xong bọn nấm rồi còn để dân đăng thà về từ ca sản xong ca ọp rum bàn to từ tiệt nông an vậy này a po là tệ thì rố bằng nhà sắt thao cắn tệ a chỉ nàng nông nông an về từ ca sản xong rươi rươi tịch đom tịch mà đom hốt đào từ a po là tệ bàn pin linh từ nông an vậy cái này nàng này đợi cái đây chết là chết cái này tức chẳng được nông thì cái đây ní bà sĩ ca thuần trầm bố và đôi chị put bỏ đi sạch dưỡng cái này gặp bầy bàn chiệp bị ca để chân trai sinh xong ập rum nơi nông hay đây là ai bàn sầm rách nơi bàn nhà chặt luôn nơi sạch chặt thua nương nương hay cơ cua tè dân miền ca rồi lực sắc xa miền thua pro thị bạc nơi nông vây để cầm phung miền cầm phung bạc cọt nâng đôi chi bà sĩ ca thuần rầm bố nực thà tàu bê na tới để mà anh nâng trời ban sầm rạch mẹ phò nâng bên đây nông sĩ ca đây nâng ấy nó để xa xu vô màu nâng nâng anh nâng à vậy chứ nấy chỉ tu tới cột bò sạp dương nó về ai vậy đó miền cà vừa đăng từ tam cà ọp rùm máu từ tam cách để pro thì bạt nâng máu ta về miền áp ta atma anh trên địa bàn sầm rạch nơi mẹ phò nâng pina màu và nói về miền áp ta tu khôn dân nói chuyện nè tiềm ti chuyện nè trời ca và thân à đầm bây ban sầm rạch mẹ phò nâng đại rì tê nâng ngày mơ mề nâng ngày anh ấy cứ bột bò sạp dân ai ai ọp rung bán ai sầm rạch bán ai sầm rạch bàn nơi và nhà nâng ngày ấy nâng chiếc phò sầm rạch nâng ngày chỉ pha đầm rạch mình men chia sao ta bắt tâm mét có vận tải có chia vipassana năng này hay vipassana nó về trời liền nơi sakaya tịch thể năng này chẳng vẫn có trời cắt vận thoi nơi tâm hà để vẫn kết thả trời ơi atma à, anh nâng ạ chỉ nè bàn sầm rạch nâng nâng ạ về trời cắt nơi ạ sẽ đây trời ca bạch na vậy vậy đây nâng tha ao dân bàn mẹ phò ấy nâng về về ở miền tu luôn dân chỉ nè bàn thế về miền tè phò rồi bỏ phải chay để cả làng nâng ấy à vậy để cả ti phải chay nâng vì chỉ rồi bỏ để trời chào nơi nông lộc này thì về rồi luật tới tham đà vận tế về ở tận miền bảy nhá đầm bầy chào về ở tận miền bảy nhá đầm bầy lè nương anh về về cái về rồi luật tham đà khrup sang kha rồi thua nương anh ở miền xây để cả thấy mình rồi luật thế vận tế về ở tận miền bảy nhá đầm bầy lè bằng nơi vậy vậy đây rồi luật tới nương đào tận miền bảy nhá lè bằng cả lá ban về ở chậm bạch tiêm tê ao song kha là thua nó ban ấy ban ấy ban ấy tới tê
nâng ảnh ta sang kha rồi thua để miên phải cháy kha là những chậm bạch bàn mẹ chậm bạch bàn thọ rồi chậm bạch bàn vây vây đặt tay nơi khăn lột nâng bà việt trầm tề kha thấy thấy to cần lòng từ cái nâng ảnh bàn nhà để khơi chấm việt trừ liệt băng nơi vây vây để kha là nâng ảnh liệt băng để kha mình chập mình và cảm nâng rồi ăn miên tiêm ti ao giờ vậy để cả là nó miên ấy bàn ấy thì vì pro vì chỉ sang kha là thua đây vì chỉ nét ạt ta rồi ăn miên chỉ ạt ta tu khôn dường chỉ rupa thua chỉ niệm mà thua ấy ta tiêm ti ao niệm mà rupa nó bàn ấy anh ấy đây chỉ vipassana thấy bờ dân dễ chỉ bằng nhát thấy chỉ bục cua nét bàn nơi vipassana nâng ảnh việc ra là tham mình toán bàn làm rách mẹ phò phần tai như vậy thì riêng bán về bán như vậy chỉ bằng nhát nó mà ăn mà nẹt nó tay như vậy bàn mẹ phò bàn vipassana rồi có mình toàn bàn ấy nó về tay như vậy chẳng ảnh phần tai à ca để bàn bằng nhà nó cứ về ở miền cầm qua tham miền atta tu luôn này nó bàn này chỉ vipassana nó khơi ru và thua nè mà thua nó từ tam thì cái đầy bết nâng ảnh và nhà nó được cao lắng được không cả sai này vọt đã rồi bỏ on na nè ná nâng ấy để hai thằng nè nu chuyện nè chấm ra đi pa sơn à nâng nè nu nó cứ ra là bằng nhặt mà on mà nè nâng để sao vì miền sai này vọt đã nâng ngày bàn vì miền bằng nhặt nâng ảnh phân tế bằng nhà để cao lắng nó về ở bậc căn ở ta tu luôn giới rứ có trời ca ở luôn giới nó miền ấy bàn ấy thì vì miền thì ca liệt bằng tới tập phần nọc nâng ảnh liệt băng nâng ảnh chỉ đầm nai từ cam tới nỉ pè nâng cứ ấp miên tiêm tia đầm bay thà ở khuôn à tham anh nâng bàn ấy đầm rạch mẹ khoa ấy bàn tay nỉ pè ấy thế về ấp miên thì cái đây trời ca nó mau vì về ấp miên khuôn giờ nẹt từ tu là nẹt bàn vì miên là vì nhiên đăng à ròm hay vì nhiên nâng ấy có trời rồi luật tề tại vì nhiên chậm bạch bàn ấy chậm bạch vì nhiên nâng chỉ say tề và ta là khuôn giờ bàn chạm bách ở dưới nước ban chia bậc quân giảm mấy giảm mấy giảm mấy chia tê và đa chia bậc prum chia prearaya về to tê vì nhiên nó chia atta tu luôn dưỡng chứ bao vì nhiên đây cũng pung và cất về mình men atta tu luôn dưỡng ta vì miền này chỉ đây trời cao ở luôn dưỡng nước ban chia ấy mà tê và đa vì miền atta tê và đa nè miền là vì nhiên đằng ở ròm nâng bậc prum vì miền atta bậc an này nè vì miền ạt ta và prum mày nè vì miền là vì nhiên đăng à ròm nâng chấn à lâu nó vì miền ạt ta dơ người nè để nơi ruột nâng cứ ru và thúa đầy lái chỉ thiệt mình đằng hay nem mà thúa đăng nơi à ròm hay bơ sẽ tệ rồi lật bàn nơi ru và thúa nâng nem mà thúa nâng việc bật cọt láng chỉ thua đây là say và chạy cọt láng về ăn miên ăn tam nuốt tê và đá sạt ấy tới chia song kha là thua sọt về bật cọt đào bản nhà chẳng là tiền chẳng à sẽ đây trời ca đầm bay ở niệm mà rúp bàn ấy nó về ăn miên này niệm mà rúp vì miên phải chạy bản ná và cọt láng bản năng và ăn miên đồ niệm mà rúp tới chia vây được tới cao pi rồi luật tới vinh năng thể ấy về ăn miên tiêm tê ấy trời ca ấy và nhà nó về khơi nhà vây để ca pi phải chạy nó về ăn chăm bách trời ca ấy về ăn chăm bách bàn ấy chẳng á điện và nhà khơi vây để ca pi phải chạy nó về miên để ca rồi luốt rồi lấy bắt tới ăn tập tăng được nóng tì nà về ăn chăm bách trời ca ấy vậy nâng ảnh khơi chẳng mòm tòm tới bàn miền bản nhà đằng thả ca trời ca cam ca tọ slot ấy để nằm ở ca cam nước màu pí vì miền ạ bị chia thiệt để ớt đằng chân ca để ớt đằng nó để bật quạt chia tu ạ bị chia vậy đó để ớt rung bản nhà bàn squal tu ạ bị chia nằng để xa khơi niệm mà rúp về ớt chăm bách trời ca ấy phân tay à đây trời ca về ca miền à đây tọ sát về miết vì chỉ thiệt á à đây trời ca nó nghe về ớt miền sạt bậc cua lệ về ớt miền nơi nông chỉ đây bậc cam thả sạt bậc cua na nẹt trời ca nẹt tọ sát thế vì pro niệm mà rúp bạ bạch chết tự nhiên nó về ớt miền khơi ạt ta thế khơi chỉ thiệt chẳng à chỉ đây trời ca nó có chỉ thiệt chẳng à đây trời ca phê tọ sát chỉ thiệt nó vào pí về ớt đắng niềm rút dạng nâng đối đại bản nhá cầm phung đăng nâng
vì miền ạt thiệt ạt đằng đằng ấy để nằm ở cái đây tọt sập nền rồi bàn sự cầm một hiệp cả là chẳng bàn vì miền bắc chỉ dẹp ở đây cả hạ nhiên nó cả phần to mà tiệt nền khơi nhà bị chia chia phải cháy này sang thà nằng ấy chẳng dừng bàn Paul là bọt bọt nâng thơ ở dân bàn sạp và thua nâng chẳng Paul xâm rách bên nơi trăng để thả dân xâm rách tới bàn và nhà vừa đăng xâm ma tự thệ nâng bàn na chẳng dân mình phạm bị sai ca dân xâm bọn thế nâng ảnh bàn tái Paul chịa sẽ đáy cứ trời tệ ca bật nâng ảnh chẳng nâng ảnh Paul chịa sẽ đáy cứ trời tệ chỉ ca bật để về tiệt tuông tới nâng phải chạy nâng về ai tha bồn sinh xong mọi trai nên vẫn tại vì miền ăn được ai đời xa và để sinh thị mình và cọp đời bản nhà nâng ảnh hình chẳng cứ ca sinh xong nơi tên xong ọp rung chẳng tới ai ruồi vì áp tập hiệp nâng tới và để sinh thị cái và cọp đời bản nhà đập và thua bớp bồn người sao để cục còn hay nâng ấy khơi sạch chạ thua từ nâng ảnh nâng ảnh vừa trời miền và chạy cục sọp cục nâng ảnh chấm ban dân mơ không ong bầm pi này phép bê kẹ mà nô nâng tờ bà sư ca bị nịt không ong bầm pi nâng tờ nâng ảnh phơ ơi ơ sang xa dày không bà nhà hà nâng vừa tiệ tuông tờ nâng ca đề mình miền nơi ăn tờ rai nâng miền bầy mục ăn tờ rai nâng đời cảm ơn đại để tuôn từ nâng năm đây cảm nâng ấy cái lễ sanh đại để tuôn nâng đi tạm bị cha từ thế hay nâng vị bà cần đại nâng ăn đại đời vị bà để sinh thị nâng để mình men chia sạ chia từ các bà nhà nâng này chẳng biết ta là ruồi thì ăn đại chẳng bày nâng hay dân ắt miền địa tạm cha từ thế ắt miền là ăn đại đòi kỳ lễ hay ắt miền ăn đại đòi cám phần thế và đệ sinh thiết dân ắt đằng này đằng này ấy xong bấy và đệ sinh thiết và coi đây bàn nhà hời thì nói về từ màu này miền sinh thiết nông bạch nạ trời dân miền hời cầm bạch bàn na ấy cô so lại chăm tệ dân miền hơi nơi khăn nông chăm tiệt nó vẫn tới việc cầm rết tới chăm tiệt khăn nông cổ sò nó chia cổ sò thằng nà dân bình chặt làm tới tiền sá ấy tới bản nông về ở toàn miền cổ sò chăm tiệt nông sao mà tháp vipassana trời bồng pin nhà cổ sò lại chăm tiệt nông tới tiệt nông ảnh còn là hay mùi tiệt nó về trời miền phổ quen cả bản nhà bò đi bộ nó cứ đợi ca ọp rúm nơi nếp bậc cao bản nhà này để tiện tuôn từ nâng ca sắc xa riêng sột để nằm ở chùm ra ơn từ đôi bản nhà nâng nâng cư chia bộ cư đại minh là nguồn khả lời nâng khả nông ca ọp rung bản nhà bản nhà bản nhà là miền bấy để mũi cư sẽ triệt cả bản nhà mùi tiết cư vì vipassana ấy bản nhà cây vì nâng ạ cây vì sẽ triệt cả bản nhà nâng vipassana nâng ạ nâng hạ thần nếp bậc cao nơi cái nông chuyện đà sốt á nâng ảnh để bọn xâm tay xây lê và tật thai dạ nẹ rô sạ bà nháo chật tăng bà nhanh chá phê và giáng à ta bấy nếp bậc cao vì khổ nè nâng ảnh nâng để châu nơi cái nông bậc cuốn nẹ bà đi bắt chỉ bà xê kè bậc cuốn hay rùm từ đôi có lý gian là bà thôi chuồn để chỉ nẹ bà đi bắt nâng nâng ảnh như ta là miền bản nhà để đời lai chậm pi xả triệt cả bản nhà nâng vị vipassana nâng miền ca sạp cục chỉ mui nẹ miền bản nhà miền ca sắc xa bản lây ở thạc ở tha đầm bay ở chậm ran từ đời bản nhà san từ ni xa cảnh cha nâng đồng pin nơi nè bây giờ trên trên để chỉ cái riêng ở rum bản nhà nên vừa ở ruột thoát năm pi sập hiếp đây là nguồn khai nên từ ai tiệt vô thì sao nè chỉ cả ra ở bàn rươi rươi chỉ bạt chỉ bạt toát than đi bản nhà thì lê sắc
tu ra ta ត្រូវឆ្ងាយអំពីកិលេសអកុសលនិវរណៈតែត្រូវអប់រំចិត្តឲ្យស្ងប់រងាប់ហ្នឹងហើយដើម្បីឆ្ងាយពីនិវរណៈហ្នឹងតើតើការអប់រំអញ្ចឹងបានវាចូលនៅក្នុងបញ្ញាទី3ហ្នឹងហ្នឹងហើយហើយប៉ុណ្្នឹងហើយនៅមួយទៀតគឺឧបនិស្ស័យដែលត្រូវឲ្យគ្រប់នៅអរិយមគ្គហ្នឹងបានចូលទៅក្នុងភពពាក្យមនៈបុគ្គលគណៈ ហ្នឹងដែលបលៃថាភពពាក្យមនៈបុគ្គលបុគ្គលដែលគូភពពាក្យហ្នឹងណាគូណាគូចុះកម្មសម្មតនិយមធัวហ្នឹងឯងសម្មតនិយតាធម្មាហ្នឹងពួកធัวមានសភាពដល់ត្រូវនឹងទៀងហ្នឹងគឺអរិយមគ្គទាំង4ហ្នឹងអង្គធัวនៃសម្មតនិយតាធម្មាពួកធัวមានសភាពដល់ត្រូវនឹងទៀងហ្នឹងគឺមគ្គទាំង4ហ្នឹងឯង ហ្នឹងត្រូវមានអង្គ7គណៈអញ្ចឹងដោះស្រាយបញ្ហាបាសិកាធនសម្បូរហ្នឹងបានហើយហ្នឹងហើយយើងសិក្សានៅក្នុងទ្វយតានុបស្សនាតបឋានមកមើលចាប់ដើមដំបូងមកទី1នោះហ្នឹងឯង រំលឹកទី1ហ្នឹងទៅហ្នឹងឯងចាប់ផ្ដើមដំបូងឡើងចឹងនិយាយទុក្ខខាងណាហ្នឹងឯងមាន 5 ប្រគិយថាហ្នឹងឯងហើយយើងចាំ 2 គិយថាកន្លះទៅ ពីគេថាកាលាទៀតហ្នឹងក៏ដូចជាចាំដែរហើយហ្នឹងព្រោះគ្រាន់តែដូនតិចតិចទេអង្គប្រកាសសម្ដែងតវៈយតានុបស្សនាគឺវិបស្សនាដែលបានដឹងនៅទុក្ខនិងសមុទ្យៈហ្នឹងហើយនឹងដឹងនិរោធដឹងមគ្គហ្នឹងឯងហ្នឹងទៅជាគូនៃវិបស្សនា វិបស្សនាដឹកនិរោធដឹកមគ្គហ្នឹងគឺដោយវិបស្សនាសមសញ្ញាញ្ញាណប៉ុន្តែធ្វើឲ្យសវណ្ណញ្ញាណហ្នឹងឯងបានសម្រេចក្នុងការដែលដឹងនៅព្រះនិព្វានហើយនឹងដឹងមគ្គហ្នឹងតែមិនតាន់មាននិព្វានជាអារម្មណ៍ទេវិបស្សនាហ្នឹងហ្នឹងឯងអញ្ចឹងយើង រំលឹកនៅទៅយាយទុក្ខខាងហ្នឹងហូហែមកទៅហ្នឹងឯងហើយណាមានរៀងស្រៀងគ្នាតែចំណាំទាំងណាយាយទុក្ខខាងណបិជានន្តអថោទុក្ខសសម្ភវង្គយថាចៈ ណែអយថៈណែអយថៈចៈសប្បសោណែ៣ម៉ាត់ដែរសប្បសោយថៈចៈសប្បសោទុក្ខំអសេសំឧបរុចតេតញ្ញៈមេគៀងណែជានន្តេទុក្ខោបសមៈគេមីនាងណែហ្នឹងឯងហ្នឹងគឺក្នុងការដែលមិនដឹង ទុក្ខសមុទ្យានិរោធមគ្គហើយហ្នឹងណាគណៈមិនដឹងទុក្ខហ្នឹងតែមកបាតខាងដើមទេយេទុក្ខខាងនប្បជានន្តិហ្នឹងឯងបុគ្គលណាដែលទុក្ខខាងនប្បជានន្តិហ្នឹងហ្នឹងឯងហើយអថោទុក្ខាសសម្ភវង្គហ្នឹងគឺយកអាការមិនដឹងហ្នឹងមកមិនដឹងនៅក្នុងហេតុដែលនាំឲ្យកើតទុក្ខហ្នឹងទៀត ណ៎ហ្នឹងឯងអថោទុក្ខសសម្ភវង្គហ្នឹងហើយមិនដឹងនៅនិរោធដែលរលត់ទុក្ខអស់មិនមានសេសសល់នឹងទៅទៀតណ៎និរោធដែលរលត់ទុក្ខរលត់សមុទ្យៈរលត់សច្ចៈទីខាងដើមហ្នឹងណាហ្នឹងឯងក៏អត់ដឹងដែរហ្នឹងឯងមានចៈមួយហ្នឹងដើម្បីបញ្ជាក់អំពីវត្ថុ
nay ăn vị chi anh em để mình đăng nâng sạch chạy tiếng buồn tiếng đai và lấy hàng đá xâm đai đi nạp vị chi làm tệ nâng vận tài chìm mùi khné nâng nâng chìm buồn mẹ nâng tành chạy mẹ kém và ông xâm đai mình đăng phòng đà là ngày nè đó kia đó là chia làm tệ nâng chẳng trên thì tiền nâng mà phải toạt nó vì bà để mình đằng nâng cứ giặt thả chắc sập và sao tục hàng sập và sao nữa là sẽ cái đây tục tiền buồn sập và sao tục hàng xe xăng ô tô chật tệ nè ngày đây rồi luật óc mình miễn sai sò nâng cứ nhiều đâu sạch chẳng cứ mình men rồi luật tục nâng tục tục ai này này tên á nâng ảnh cứ dân trời đăng thà vật đã tục còn mà ăn mà nẹ nâng cái này đề dân bị tục nâng về trời chọp cả đời anh tri vậy cái này dân bị tục nâng trời chọp đời anh tri ấy tại chọp đời anh tri về trời miền bảy nhạt thà sạt thầy rồi anh tri về miền chi vì tận tri chỉ đàm đó nơi khnông đam chơi pri phnom tê lê sa mot ấy na khao pi sap tự ăn miên entry ấy có ăn đấy chỉ vì tân tri có ăn ăn thân tri bỏ đi sân tri ấy chắc con tri sau tân tri ấy nâng ăn miên đừng ăn entry dễ ru chỉ vì tân tri cứ ăn miên cái này tại cao nam miên xong bây giờ sang như sap ta prúng có miên chỉ vì tân tri cầm mặt chơi ru nâng ảnh năng à chấm đây vợ ông sầm tai nhưng tuy tục cứ tục là sạch chả nó cho cả đời anh tri chẳng bờ chầm pua tục là lẹ cả nát nâng sông bay đam chơi pri phnom tê lê sầm mất đây rùp sầm lên cái nô phật tập bẹ nâng mình cho cả đời anh tri có mình tiên chỉ tục đây coi là bớt cua cầm nọt đằng rồi về phật chỉ rùp sầm lên cái nô phật tập bẹ năng ảnh chia rắm bao vi pa sơn à tại chấm cua tục cả sạch chắc trời từ cho đời anh tri rồi năng về trời cao bị tâm là ha về trời cao bị cam và cọp đời kỳ lệ chẳng về trời tệ cho đời anh tri thấy và nhát tha chia sạp năng ảnh nhà năng ở dân triết bị riêng tục năng chẳng trăng để thả rồi luật nơi tục mình miền say sờ nó cứ tục để cho đời anh tri năng chẳng về chia sạp nông sang xa rồi vót đây mình đăng ti còn khóc thằng đau bị trầm na máu mà on mà nè dơng nâng ấy hay chỉ có đây tục nâng ấy mình cao lên cứ nói sầm rạp mà on mà nè nâng về ắt cao lên to từ tiệt để thả chỉ có đây tục nông à na cuột rập chiết chi à này nâng pru mình bàn ọp rum nơi mẹ nâng tục nâng mình cao lên pru ọp rum nơi mẹ ca mình cao lên nơi tục nè để trăng để thả giặt thạ chạ sập ở sao tục khăng à xây sang ôp rồi chật tệ nâng hành để mua thả rồi luốt óc mình miên say sờ nơi chỉ cái đây tục nâng hành rồi luốt cái nòng prenhi pen nâng cứ prenhi pen nâng cứ mình miên tục cả là nâng cả mình cả là này tục nâng cứ prenhi pen nâng hành nâng dân trời ở bản triệt thả chia sầm bát rồi bó bây giờ đây giờ bục cửa mà on nẹm nè ắt miên để tiền ná mình miên chỉ sầm bát bảo phải ở đây dễ thế ắt miên đây ắt miên để tiền ta anh chẳng thế đây mình miên chỉ sầm bát bảo phải ở đây bộ cuốn cứ ắt miên để tiền chẳng thế cái này nâng anh ta ở chỗ ba lo chỗ bùa phải để tiền nâng tam để dễ lấy vipassana này anh thằng nè tiền mui chỉ à sang cả tạ thiệt nè tiền đòi bò thì dài sạo pa thì xê sạn nè tiền là nô pa thì xê sạn nè tiền đây nè tiền đây rồi luật tới nay phục chẳng bay nè cam một phục rùa phục và rùa phục đây chỉ cam một phục nâng bật nắp một phục nâng cái đây nè tiền buôn chỉ à rom rồi bò mẹ chẳng buôn nâng cái đây cứ chỉ sầm bát là bọc rẻ đây bọc quần nâng ảnh thì ăn miên thì tên ấy giang là tê dê nâng ảnh cứ giặt thạ chạ sắp và sao tục hằng à xê sang ô bờ rô chê tệ cứ
à xe sang ôp rồi chết rồi luật óc mình miền sài sờ nơi tục tiền buồn đấy chẳng dân chập bịa tục nâng ấy bàn tục nâng cứ chỉ tục hạ rì sạch chặt để phải nhát mà ăn mà nẹ nâng để miền tâm là ha chỉ sợ một thì dễ nâng hay rồi luật nâng giờ mày bị pro về ở miền bạch trái áo ấy cái đây tục nâng cá bằng to từ tiền từ rắp mà ăn nâng mà nẹ nâng cứ chia sầm bắt bao phải ở đây một cuốn nâng hàng nâng ấy hay tành chạm mẹ kèn nẹ chia nằm tệ tục hồ bạc sa mạ kia mình nèng nâng ấy tục hồ bạc sa mạ kia mình nèng nâng tục khá hay nâng ốc bạc sa mạ hay nâng kia mình nèng từ đầm ná từ cắn tí để ngọt tục đầm na nâng anh cứ chia ở đây giờ mẹ nâng anh chân thấy mẹ chia nằm tệ nâng ạt đằng nâng cứ mẹ nâng anh chân cứ ở đây giờ mẹ đây chia đầm na từ cánh tí để ngọt rồi ngọt nơi chỉ đây tục nâng chỉ đây tục nu tàn chạ nâng tăng chạ nâng chân nâng anh nâng cứ chỉ mua này chỉ có đây tục nô an nắng hay nẹt chia làm tệ nắng mình đằng chẳng tới ban và ông truồng sầm đầy mình to mà cái lạc kia tha thiệt bánh nắng cái lạc kia tha bầy đòn này chẳng tới cái lạc kia tha pram đòn à cái nè chẳng mình to mà nắng cứ và ông truồng và cam pi vì một trăm pì nằng chế táo vì một té hay nào té ạ à thảo bà nhá vì một tỷ già nằng ấy cứ vô pì hay nào nè nằng ấy bạn đầy thà chế cá đây vì nè vì nè bạch băng sạp xôn nằng ấy nếu vì một trăm pì nó cứ chế táo vì một hay nằng bà nhá vì một nằng tệ nó cứ một cơ để mình đằng cái đấy mình đằng để chập ở một bồn nó về nó cái đấy về một bồn nó nữa đó dễ tục hằng nạp bạ chia làm tệ một cơ chẳng lại nó để mình đằng nơi tục chia đàm nó nàng ấy về nó ngày từ miền tây mà từ tù về nó từ trăng để thả chế táo vì một té hay nào tệ ngày hay nào nó cứ thờ việt tèm chế táo vì một té nâng bà nhá vì một tệ nâng chẳng bàn ạ à tháo bà nhá vì một tỷ già nâng ngày vì bạn đây thờ ạ bàn rùi phót một tí chỉ cái đây tục tê bực vì một tiếng tí nâng cứ tiện tuông từ nâng ca ọp rùm chìm ra ơn xa mà thạ chìa bạc màu hay chìm ra chìa ra hạt tới nâng hào chìa tàu vì một nâng ảnh hay nâng phà nhà vì một nâng cứ đòi sọc hạ vì bà sư cả nâng nâng ca ọp rùm phà nhà nâng vì bà sư ná nâng miên cầm lăng khlăng miên cầm lăng khlăng chiêng chìa tàu vì một để bộc cơ rồi chế tạo một tệ bậc cuối và đôi chế bậc cuối hai tròn tập chấm về thời miền ấy tàu nâng này ấy tàu nó là nó chỉ mua bò sa mà thả nâng chấm chấm ngà cũng lăng hai nó mình khăn đôi chia bà nhà vì một bậc cuối bà nhà một bậc cuối hai đây từ tề mà ở miền ấy tàu này ở sa mà thả cơ sầm ra tre là hạt bàn nâng ngày ở tham mật thạ nó cứ ở tham mật thạ chỉ ba đó nâng ngày vận tài tham mật thạ không bị phát sinh ra nó miền chẳng cứ nè cứ ca chim ra bị phát sinh ra rồi đôi chia đây giờ mẹ ông bấm bấy cứ miền tiền tham mật thạ bị phát sinh ra nâng ngày chẳng cứ vợ ông chim đây mình to mà cái lá kia thả tiết cứ áp hẹp bì nâng ngày trời lơ mà vợ ông đào tây lợi cái đó nông anh đục pasana mùi tiết anh nó cái đó là cắt anh nó chanh tề nông anh chẳng bên đây vùng bay và ở đà nít hẹp pì tề tề nó có tự tu vì dễ mà đôi khi nông anh
bên à ăn ta kệ thì già dở nó ti bẩm phật tục á là thơ là ti bẩm phật tục năng ăn ta kệ thì già dở năng chẳng cứ bộ quần nút mình cù nó ạp hẹp về nó mình cú thơ là ti bẩm phật này tục cái đó cứ chia ạp hẹp về bộ quần lại năng năng ạp hẹp về tế ăn ta kệ thì già dở chẳng cho được nông để thả cho từ ruột chia năng cho từ ruột cái tê mùi tiệt à tê về chiết tế chiết rú bạ kỳ bậc cuồng nút chiết tế chiết rí hay năng ốc bạ kỳ năng ốc bạ kỳ nó về cho từ ruột chiết chỉ đi một nã sau cả và để tề vệ tục hạ tôm nó sạ năng năng này chấm dân bàn tận năng ấy đào tới anh upasana mùi tiết dân mời tạm năng tới năng này đôi chi một nửa bồn chấm ắt miền chạy nó về tục kháng nạp về chia làm tệ đào màu lực ní về từ về từ lục nô mùi chè nhở nẹ bạ đi sai nắng á về từ nơi trầm đề nẹ bạ chia nằm tệ thì chẳng về từ thèm chạ ở bàn to và kia thà nó về từ dê chạ tục hàng ở bàn buồn và ô và nó dê chạ tục kháng bạ chia nằm tệ này về lục nẹ bạ đi sai tới này nó từ ca để đăng nơi đây sẽ chạ chẳng buồn á này dê chạ tục kháng bà chia nằm tệ rồi tới tận đây thì gọi nó ạ thào tục hạ sa nó xăm phở vàng giặt hạ chạ sập và sao tục kháng a xê sáng ô bờ rồi chật tệ khi thà đăng sẽ một tỷ giá đăng nỉ rốt đây là luật o oh, nơi tục mình miền sai sò gọi nó như này nó lột lư số nó xua đây đăng đã ọt lột ắt bản đồ và xài tiền, nên du tới xài tiền nó thu ắt lộ thì, nên sẽ tập tra tới, nên bị chậm chồ tới nông được bỏ bồ ran rồi, nên vậy những cái chụp thơ này cha cha, nên là miền sài miền ấy giờ prà đã đời vật chủ bực để mà bỏ năng thế này bị năng đã xịt đi chẳng thể này bọn ai đam mê trang được thuê làm to cả món lục kêu tham để ưa sài này cả chụp thuê tới này ai bạn bọn ai đam mê trang đã phơi tò mò chia kịch càng đi để bọn ai đam thuật kết miền đi say mùi ớt chân tam để mơ tới đam kết riêng hốt bàn thơ kru bằng riêng ấy chân hốt kịch càng đi ấy gật chết để phơi tới cả mình chân nó chia đam một hiệp này chỉ vật hốt bỏ sạch chân admin đừng khâm ấy admin ti bưng ấy con cá chui khôn dễ cái đầu bị rương cá nghe đang chơi được rồi này để dân vô cá nghe đang cho bà tới dân ăn chơi này thôi ấy ao thì chơi phải giàu cái luôn ấy giàu nhẹ rồi tới có bàn này chẳng này môn bố người nơi cho đời lột hệ trả hơn á cực bị rương khôn dễ thôi ấy làm bay khôn dễ ăn chơi mấy đời làm bay khôn dễ đào tạo cả vì vật chỉ vật năng rươi tới việc hơn vật lưu sang đây chỉ vật côn làm lại đây chỉ vật năng cứ tha thôi ấy ao nhẹ là tây chung bình luôn bàn cái đời sọc việc hơn côn làm lại đây chỉ vật về mệnh nơi trăng để tha miền trọc thẩm bát cho ra miền thẩm nạ bon sạ liệp vô ấy tại luôn ai anh chăng tới đây tập bằng uất bằng o cái nhẹ là tây đời cho ra mình ban cái đây sọc ấy và to là nẹt tây nó miền mụ thì ta và này miền thì cái đây sọc nông dân miền bàn nằng hay tầng gì là miền được nẹt trần này cái nằng này ai dân vùng uất vùng ó ai kê trần này nằng này
chỉ nói cái cá tục ấy năng ảnh cái lấy nè đầu tây mến cá tục nè đầu tây mến phần tay đời dân miền cả bị vật lời chặt tới về về nạt đó nè để miền tục năng chân dân cái vùng uất vùng o sầm bạt dân ở cái cá tục thừa ấy cái năng ảnh về prasicha meta đấy về mình đo thọ sa ha ấy tây mến phần tay thà prasicha meta dân miền ấy bàn ấy thấy cứ thừa cái cá tục dân dân thay dân thơ nhớ mà về ở miền trên từ na ấy mòn tom ấy tới tới bên về ai khla đấy đó nâng ngày nơi lơ kỳ lê nâng phần tới thay à rom nâng về nằm ở nẻ tây chân này nẻ ở tây nâng mình bàn từ đây sập nâng ngày nâng kỳ lê bao kê mến sạch từ kỳ lê bao kê mến bên đây bờ dân miền từ mặt từ phía cái nó chìm ra từ đôi mê tá dân dân ai phơi giờ mấy ở nơi tây miền thì đầy sọc đôi chi lục chi thầy na thì bình đực ba sĩ cao sa kha ấy miền na thì chẳng nay ấy quát miền chi sư thầy nâng văn tế đời xa tha quát chấm nay tập sầm bạt nâng ấy hà nâng rồi dân sập ngãi viêm viêm chầm bạch ấy từ to là đôi quát ấy nói na nâng rương bây giờ đây giờ bậc cua thà hay văn đề tha ơi thì dân ban prapra nư thần nã bon sa đại dân miền nâng hay tập tầm bát nâng chia bị giàu ơi đào nẹt đất tây nâng ngày nẹt đất tây và bài tới chia group lan ấy ấy chẳng tới cái này bờ chia bờ địa chia có hai sầm tạch ư sầm tạch ta ấy chẳng đó đòi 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 mệnh cái đó là hai cái này là về thì riêng mệnh tên cái thằng sầm lan group mệnh tên chẳng đó nữa nâng ngày đời xa và hấp rồi tây mày ta cả rồi nà nâng chui chỉ tu tư nó về mình chui đau chìm phố rồi chui đời tu tư nè rương ấy rương ấy rương ấy từ nốt lai sư sai từ nuôi chui đô ấy ấy nâng cứ thà mơ thai con trai rồi nè phải chia ra con trai chẳng tới anh nâng miền con trai nào mà giờ này sát đại có sát đại tới o ở địa bàn thứ sát đại kia miền ấy bận bận na o ở địa bàn miền kia cái nữa về miền thì cái đây sập làm phơi chật chằng nó ra lợp chưa tề hó ở địa nên ngày nông ca để dân áp hi vật chỉ vật nấm về miền tập nại ca chằng để một bốn cứ dân mình xứ hay cào mới dân miền xứ nâng bình to mà tiết hay miền chặt ọp rung từ lung từ lề chậm tới mình kết tập bị khuôn ảnh thì miền mẹ ta chặt miền bị pa sơn na từ tiệt tới ắt và căn miền ắt ta tu khuôn dương để chỉ mẹ cha ấy chỉ mẹ miền bàn ấy thì về cần để thả vây vây về nơi không ca son là mót là bao dương chẳng dương ai vô mà prà ban dương mình từ lui từ thả âm kê ná về nơi không ca son là mót thế dương prà rồi bao son là mót nâng ảnh chẳng bạn bị giao sóc đòi nợ đòi tì nâng cứ khơi thà chỉ vết để miền tầm lai nâng vợ ở nợ để nơi chung vinh luôn giờ nó ban thì cái đây sóc nè thà đòi xa nó bị tràn lan nâng vợ khơi tầm lai nơi chỉ vết về tới trên trần vấn đề về mình nghe với cái nhé để nâng thà để bằng mình cất bị luôn ai nhưng mà tới chỉ cất bị nợ tì nâng còn để đáp ở vừa nó mình từng vừa phải cái này về mình nghe với mình nghe vừa cái nào ngày nghe vừa thả thập hiệp này chết nâng nu dương ai ở rum ban nè cua ai phổ biến từ ban nè để dây thả về mình nghe vừa nó cứ để mình cần để đập bể nâng cao bộ phận ấy tới nâng mình ban mấy này đập ban tận tai thà vừa làm pi tầm lại này côn là thua nâng về mình nghe vừa nói về mình nghe vừa thà riêng ấy đây dân đây khoai khoa cho mui nè tới khom rùa sừng sáp nè si chai sờ bài luôn anh tới miền tập tràn cứ thà đà lên tràn sọc tràn tận tai tới giặt sáp tới khám chai nàng ảnh với kết vì luôn ai anh chăng hay ai phần nguồn o mệt phe nè squal ấy tới sân tha kia mà giúp mà mơn đô la pi bay buôn pram mơn đô la của miền đại chăng tới cứ thà vô à ca sập bay nâng phần nguồn phần o nè là tây chăng tới vinh nàng ảnh nâng cứ
nó bị dồn bị dồn từ tam từ hiệp nằng chẳng trong để mà dồn thả chỉ vật để cọp cu khăn ông tập hiệp chưa mình nuốt để mình nuốt ai sắc xa ban ai ọp rung ban nè vừa tìm phát một cái slap chào tại mình chẳng mình là nơi thời chưa mình chạy chẳng ọp nằng nằng ảnh hay tôi chỉ dương kích bị khuôn anh và bần ná có khăn ban ấy để khuôn anh nằng toàn đừng slap phóng về ọp ban ấy sẵn ta hỏi mình chăm ba chả slap tới vừa ấy tới mình ban nè anh nâng dân anh vậy khi sưu slap đại thế nhưng anh chẳng ấy ban chịu khom chạy ở tràn tràn môn đường slap nè vấn đề nè à khom chạy tràn tràn môn đường slap nè tao bị miên dương miên tên thế đại chuyện nè sờ đại chuyện nè sai sao giả rầm nè vì miên té vì thầy chết tam thuê chân của mũi đăng à rầm hay rồi luật từ na dương nè bàn ấy vô dương nè sai sao vậy vô nhưng anh chẳng tầm rạp chỉ vật bao dân là mua để ai rùa nâng bán vì trời chui nè là tây à nâng về phục vật tư đâu chỉ vốn để chặt chẳng cứ thả à vậy đại san là mọt chi là bao dân về san là mọt để vẫn năng thế về đôi chi và bà sen là tị cao sa so, bà đây chỉ tiền trọp ai đó chôn hạ mà chẳng chôn hạ mà tơ tơ tầm rạp sao ta bắt được phò thay sẽ đạp nè về cái tiệt gì tệ về lâu căng về chuyện tệ tiền lẻ về nạp sang sang được tiền nang thì rồi chặt tiền nang ăn một để miền nô tệ nếu sao hào tệ số khay và rạt thả nữa rạch sao ta bắt được phao nông ăn sạ thị số tiền nữa nữa ấy về chia pin về tây á vì tôi bàn từ tu đầm năng vì về đầm miền đầm phía mà tha chôn hạ mà nâng ăn một từ nia nơi khnông ạ sạ thị sơ tê nâng cả lạ mà nâng bồ tầm nọ to chẳng tới và ông đi rồi tê cả lạ mà nâng thấy lơ chôn hạ mà nâng ao thuê tiền tầm bơ ngày vô sầm bát khnông về chỉ khi lăng nâng ao tiền bàn bon bộ bàn ná vô luôn ai cho đôi sầm bát luôn ai chẳng hay năng ăn thì nhầm nà lực thì họ rằng năng ấy mà bà chôn hạ mạt năng mình thuế có ăn men chỉ là bọc luôn ấy, khrup bùm bê ngay bật khèn này men thả ý cũng thơ chan pê, cũng thơ chan pê nhấn tục nhấn men bàn chỉ là bọc luôn này nè, bọc bọc chia năng, vận tải bật thuế bận na thuế bận na, anh nói về sầm rác chia bón để bảy chia bật cái ấy, đôi chia sầm bát là bọn này ấy chẳng vấn bàn là ao tiền đấy nó ăn men vô tới nà để anh miền vừa tục luôn ai hung hai ngày thì cứ thà ao tiếng anh nó đôi bạc luôn ảnh và nâng ảnh chỉ tê ho là o sầm rạp dường rồi nơi sập ngày nâng chân đôi khi nâng sầm bạc để chia chân tiền chỉ vật gần à chân bây giờ ao sầm rạp tê chỉ mà của sáu với sầm rạp bà rồi anh ấy chỉ sầm bạc mũi về trời chòng cặp thục mình thà dường trời vừa tới trên địa biên này vì pro preni pen ở miền tây ca ấy thì lâu nghĩ rằng ở bản tá về tây ca bon nương ảnh chẳng chọn cặp thục nấn sang prum mà diễn cứ ở đây giờ mẹ nương ảnh tao tại đó trời nê bạn dân ở tây ca prum mà diễn ấy nương tao tại tiệt ba mình toàn đo thế cứ ở miền bọc bằng prum mà diễn nương chào thề prum mà diễn cứ à vậy để tầm rạp ở dân chlong nên luôn thông từ cam trời này bán đó nghe nâng ảnh nâng cứ tì rừng quân hợp hiệp này chỉ vật nâng thôi nè nâng ai hay mình tò mà bây giờ đây bà cô nâng còn đây về chạ tục hằng nè bà chìa nằm tệ à thao tục hạ sạ sạm phổ vén yat hạ chạ sạp sao tục hắn a xê sáng ô bà rô chật tế tăng chạ mẹ kèng đồ lại nâng mùi tì rợ vì một nâng tăng chạ mẹ kèng nẹ chia nằm tệ nâng ai lớ đạc bạc chia nằm tệ nâng này ở chọc nê tờ vinh ở đọ lìa thề nàng ấy tàng chạ mẹ kiếng phải chia nằm tế tục hồ bạc sơ mạ kia mình nàng hay đồ ở lại chê tàu bị một hay nào tế nước đồ máu chỉ xăm bản nà chê tàu bị một tế xăm bản ná ạ thao bản nhá bị một thời gia nàng ấy đồ đền tích bản năng đồ bày mặt
thầy nào nó đồ chành nó ngày chẳng tê nó có đỏ đại thế vì phù về trời sầm pàn nà nó chẳng bạch tê có bán nó ngày về màu tê cào gì này màu này nó ngày trăng để thả phẹp pì tê này nó ngày nó cắt để ạ mùi chành để phẹp pì tê ăn tạ kệ giả dẻ ấy mà đồ trăng để tê về nó màu chuyển nhẹ tê từ mình đỏ kia tịch thoáng là nó ngầm mời tê triệt tệ triệt ru và kia năng chọp kia nữa ngày tê năng từ bậc cô nô mà đó bậc cô nô ngày mềm nhẹ cái đó một năng tê về lấy nít tao chỉ nhẹ tê từ mình là phải đi sai từ bậc cô nô mình chỗ từ ruốc chiết chỉ rìa lai ngày chẳng bàn bàn to máu dần thì pì nữa anupasana thuệ diện nupa thuệ diện ta nupasana miền mà cù chẳng ai ni cù ti pi để phòng đàn âm pi upathi cứ cầm chẳng upathi ni tiền nếp và phù văn để tục khá về kệ chế lô ca sa mang anh ấy cơ rupa vô về ở vật thía ôp vật thân cơ rào tế bản áp bản năng tục hầm một bê tế mẹn tô rồi sốt nhập tế chế vô thlọp chăm nơi khăn ông bà ra dân ạ về nâng ảnh á mũi mũi dân tập ở riêng sốt tới mơ khơi nhà sò nồng sập hờ ní tam ruột mọt bàn nực nực ở sò tam cơ rào chẳng còn nè tà sma phải chìa nén ôp vật thân nẹ cái gì ra tục khả xã chìa tép bạc phù viên ôp vật xây nâng à nâng phần nâng mà cù ấy vô ông dùm đây ôp vật thị nì tiền nế bạc phù văn để tục khả dê kê chìa lô ca sma ngà nê kê rupa dê kê chìa lô ca sma ngà phải đặt thá lô bình dô thì cái đây tục cái nà nì mua dê thì mình bình dô bị bục cua lê nâng à là vì tục chẳng lai na thì muối men sập hiệp tràn giang cái đó về kê chỉ lô cá sấm ăn được nong lô nâng nâng ảnh nâng phải môn chẳng thấy cả bán thì cái đây tục nâng về men ôp thị chỉ nị tiền ôp thị nị tiền nế bạc phải vòn tế tục hà nè à, tục hà nâng cứ về kê chỉ lô cá sấm ăn này cái rupa nâng ảnh chẳng cái nào đầy tục tầng o để miền được nông chỉ vật và dương nữa nghe nâng ảnh về tiệt tuôn nâng miền chiệt đại chiệt nó về tiệt tuôn tây nâng ô bạch thị nông tì nít cứ vợ ông tầm đạo do cầm mô bạch thị cứ cầm nâng ảnh cứ mau ông pì ấy mau ông pì dầu về ở vật thí cứ bộ cô nội ấy mình đăng mình đăng hay ôp thân về với ở vị thế ôp thân cào tệ tao biết sâu rồi nhỏ mùi nữa nẹ cả gì đó hàng cào ôp thị ni tiền nếp và phù văn được tục khá về cái giới lô cả sáu ngàn này cái rupa dù vậy ở vật phía ôp thân cả đào tệ là ngày mà ông ti phơi là ôp thị năng ôp thân cả đào tệ đó nghe là ngày cứ như vậy chỉ bọc lệ thịt thà này năng cứ thà bọc nẹ mình đặng nấn phơi là ôp thị đào tệ chỉ thầm miệt thịt thà vẫn cứ ăn miên bọc cua lệ nẹ phơi ôp thị năng cứ ạ vị chia chia phải trái này ở thị sàng thà nên là ngày cứ dân sẽ đạp sao mà tệ cả thá dân vua cả đó phạm ra mặt cả thá được phạm ra mặt cả thá với anh miền ạt ta nè thôi cầm mề tận tới ạ vị trí ba chỉ giá sang khà ra anh nói vô về ở vật phía ở vật thân cả đạo tệ nè cứ về anh miền ạt ta nè thôi cầm chê từ na cầm cả láng pro vì miền bạch trái ạ vị trí ta na ba tiền chẳng về ở cả cầm chẳng to để khơi cầm cả láng ạt miền nè thôi được vì miền phải cháy chẳng bàn đăng vì cả ở từ này cầm bởi mình chẳng dừng ở đăng theo một cơ mình thơ cầm giờ mấy tê nâng ảnh dừng về a chờ lòng lời nông rương đại thà chẳng
cùng ao thơ bón chẳng thật tiệt và ai chỉ làm bàn được và thơ bón chia phi sàng khà nương em chẳng về tôi là dân đăng thà cam để cát mong tí về nơi miền ạ vị chi nè nằm ở miền tận hà ba tiền tới à cà phê tọt slot nâng trời cà bạch na nâng ban về ao cà cam nâng tiền bò nhà bị sàng khá tiền ạ bò nhà bị sàng khá tiền ạ nền chia bị sàng khà chẳng cách pro thì bạch nâng cứ đầm bấy tới lẽ ạ vị chi năng ảnh cái tràn bát đầm bay tới lễ ao vị chia cứ dân trừ bưng bón năng sân năng ảnh vì pro bờ mình bưng bón về ăn miên ấy ao sầm rác lục cốt ra năng tự tê năng ảnh chẳng đan ông sầm đan ta cầm ao khai bón năng năng ảnh bón năng mình miên cái này chỉ cam mà phải cháy ao miên bị bạ chỉ sập tê nè cứ open đi xịt ra phải cháy để sầm rác nhang lục cốt ra năng đôi chia sao mà thạo vipassana ấy nó về nơi con ông phê vật này mà dễ bòn nâng hơi chẳng nâng ngày trời bưng bòn nâng sân đầm bay ai xâm rách bây giờ là hạt tới bán chlong nơi gần luông bàn tới nâng ngày để mình miến ca tạ tay nơi phị sàng khà nâng ngày chẳng còn nè trong đời Phật ông xâm tay anh thơ Phật ông chlong nơi gần luông bàn nâng cứ mình chỉ ca chụp đòi nát này tâm hà nâng ấy mình chỉ ca prăng đòi nát ở phía sang khà cho lòng mình luôn bà nâng cứ và ông phải ca bi chú mua này ở đây giờ mẹ để sao ta bà tử mẹ sạc kia tia kì mẹ nà kì mẹ ả hạt tử mẹ vì bà mẹ mùi nát và đòi này tiền đầy nâng ấy vì bà ca mình ca ớt lá nữ ca một phút nâng và nạp một phút để đại chỉ phong sầm rác chỉ là bỏ sao ta bắt tầm mẹ nâng có chỉ bền đi bền nè hốt đào từ a ra hạt tầm mẹ nâng nâng cứ không ca để trời chlon ăn luôn để sao ta bắt tầm mẹ với chlon tịch thảo khệ nâng ở chẳng tới đây luôn xem tiết có tịch tam đạp nâng chẳng tới nâng này chẳng cứ dân tới chơi đẹp thà ca để ở từ này cam nó cứ to là đây giờ mẹ mình men dương mình thuê cam ban tê dương mình ai thằng bạc nhầm ở thứ bận của nhầm ở thứ ở tê cái này ở miền ở miền cụm nứt nâng cao làng tê cái này từ cao na miền cụm nứt chân cao lắm chia cao vô khó cái này nơi khăn ca để trời chlon nơi gần luôn nó về trời ập rúm ở đây giờ mẹ hay ập rúm ở đây giờ mẹ về mình dương chụp bờ bon này nè à thế về trời ở đây giờ mẹ nó cài lá âm pí bon chiều bạn này xài nằng nằng ảnh thì pro ca để lia thì sang kha cứ cam cứ trời lia đòi ở đây giờ mẹ mình dương chụp bờ bon đòi đòi cùng nứt dương luôn anh thế nâng ảnh rồi dân sẽ đạp thà chọn đạp trời nế của trời chào khổ bồn giống bách thơ thề khi nhắc khi khuyên vô khỏi nâng ảnh toàn để đo trời nế bàn về trời chào khổ bồn ấy dân ạch tâm chọn phong đạp trời ấy dân ạch thư khổ bồn dân ta thơ thề ấy và chào cả đài đối chứ nè cháu đời xa chọn rùi hai vì mình dân mình tâm chọn dân ạch thơ thề cái này nâng ảnh hay đại dương vậy thì dương thưa bồn đó dương nó cứ nên đòi son là mọt ở miền ắt ta dương cái đó về tới là sài bồn nâng ảnh chẳng để ao sầm rác nơi bồn nâng nâng ảnh chẳng bàn thay dương cầm ấy thưa để bồn thạ tiền thạ sơ rồi đấy nâng ảnh ao về miền cổ so là chăn tệ mà đó bồn sao mà thạ vipassana nâng từ nâng ảnh ban chia ca sầm rác nơi bồn nâng đã mà cầm nát đằng niệm mà rụp nâng bàn tay sẽ đập rưỡi rưỡi tay hầm bàn tay bờ của sao nâng miên khi nào bắt chở bàn nâng chân dừng tục ở miên tay chỉ mũi nè na nâng ảnh dừng tay cao vậy vậy khi nào lột nít rồi sát thì vì miên áp tập hiệp nâng tôi chỉ ở lâu dừng bàn bàn na cả đó áp tập hiệp chỉ bàn nhà há nơi tại miên thầm rạp dừng khoa khà từ tiệt rồi vua cầm nang rồi vua chừng nay từ tiệt chẳng cái càng nghe phục vật tư đầm bay ở áp tập hiếp cái càng nghe nó mềm tệ tạ nâng ảnh chẳng cứ dân
mẹn cần tới tha rùa ấy đọt sậy cái đây tục nưng đòi à sậy sự vật nông lộc nưng đây về cả tới chi rương dân có sảnh kia có chăng ban chăng tới về tới chi về chênh tới tới chi rương chua phải cái tới tên tới về tới chi nè mèn tô ấy nè trong đời tha bận nạp bận nắng tục hàm một bề té miền tô nó về từ miền tô nó vô mà bạc cóp chiều mui nâng vô với à vật thi nè bận nè à vị thuế cả bán à vật thi cả bàn chẳng nâng ăn nâng hơi miền lấy pi bài nâng đà chẳng nè nông tin đấy mơ nông tin đi sân chẳng nè đi à vị thủy nè mà nó ngay tô chừng vô để nó vị tệ nó chặt thu nó vậy là nếu vậy bạn đi xài tới đằng chặt thu vậy là vậy là nó người về trời nó mềm tô nó cứ chia bọc quế để miền bản nhà tuần sau vậy dù vậy à về phía ô vật thân cái rào tệ nó vừa nơi ô vật thị nằng chẳng phần nạp phần nắng tục hạ mục bề tệ mềm tô chẳng à mềm tô nó dương từ bậc cao chỉ mùi năng dầu với à vật thì năng ấy phần nạp phần nắng tục hạ mục bề tệ nó tục kháng mục bề tệ năng người ta chôn từ ruột gì đây tốc rươi rươi nó phần nạp phần nắng tục hạ mục bề tệ năng mềm tô nó mềm tô mồ nô chừng nô sào nó dương từ vô thà bây giờ mệt và dương miền cầm lăng bản nhà kháng dương mình mà từ tu vô ở vây để cao vi và chạy nó mà thôi chỉ phê rẻ là bao dương thế là nè năng ấy à năng bây giờ miền miền bản nhà chậm ra láng dân đắng này thì nơi bên là bản nhà chậm ra láng dân đắng đắng thà dân nguồn á nguồn nơi trong này thà à vậy thì dân ắt bàn phơ phóng dân tập tu vô mau thôi chia phê rẻ cả tục rui và ram lùm ba khoai khoa năng ở vậy để miền phải chạy ở cả là thì ở vậy được cao vì phải chạy nếu về miền chia phê rẻ mà là mua mình nào mà rẻ kia tôi sát mù hạ ấy tôi từ tu vô mà thôi chia được bao nhiêu đồng bấy dân lẻ băng rẻ kia tôi sát mù hạ nó ba chỉ cả thôn đồng bộ mà từ tu vô mà thấy bàn cực thật thơ mấy đồng bấy cũng ao miền anh nói về đây phải tới nơi nông bồng sen sen tiền sa sa mà thay ấy nằng tại đòi mau vipassana cứ mình vừa vừa tới đầm bay thà nơi non ca và cam lục hệ tu sa mô hạ chưa được bao dương hay ban dương đầm bay lê hệ cứ bàn nhà nó mình tự tu vô màu để mà đó bán để lê sạc cài vậy thì thệ một lần lê rìa kia tu sa mô hạ nằng nè à mũi để dương tự tu thà dương miền rìa kia tu sa mô hạ chứ dương thực tiên xa xa chỉ mà đang tham bát tha đầm bay lê hạ sao nâng về nơi không cùng nết miền khôn dương oh rìa kia tu sa mô hạ tới bàn dương bàn để tiền về nơi không cùng nết miền khôn dương nâng đào tới vipassana ở thế cứ ở khơi miền ắt ta dương ấy chỉ nét tự tu là vậy vậy từng ở nâng thế phật là bao bát trái miền miền để phật bao bát trái tới bởi vì ắt miền ắt ta khôn dương tao tự tu vô mà thôi chia là bao nà nà về ở thế để ắt miền ắt ta về trời nét tâm mà hà càng này vậy đây mình miền chia là bao nét từng lái gặp bấy liệt băng nơi là bao nụ chèn cái nhé ai nói về sự mạnh tự trang để tha dân tự tu là vậy mình miền là bao nét từng lái nhé nét tâm mà hà càng nó bàn đại tề bà tự tu bán đôi cò ăn sầm tai được nông thuệ diệt tan pa sa na nó cứ chia prese cơ bậc quân hơi nâng bậc thọ chuẩn để tăng được nông vị pa sa na dân dân lục tự tu bán thì nè để cò ăn bậc ca tha vây đây mình men chia được bao nè đằng lái có vây liền băng được bao nô chèn nằng mình men được bao nè đằng lái nó tu tư ở bàn này thì vừa vô về miền khluốt về miền à ta nô tự thay trong co ta khluốt nấp chẳng biết trời miền rồi bỏ luôn này, anh nói biết trời từ từ từng cù chẳng để miền dễ biết trời miền rồi bỏ dễ mà, nên ngày và tha luôn dễ ớt chẳng ở vậy với vị chỉ phò bỏ phải chạy vị chỉ rồi bỏ vị nè, vị ăn miền luôn là na mau chỉ mà trả thì, vậy nè, nên ngày chẳng chậm nói sau bỏ nuôi dễ miền tô nó cứ bên đời trong này thay dễ ăn bàn phở so ấy sắp tới trời từ tu là khăn là phê rồi
chăm bay bắt mơ thai hay bậc cai bậc căn huồng hành tiệt hay phây prui đăng ở mạch tê rương này đăng mạch tê rương nô à rương để luôn anh ở ban phơ phong phân tất về ở miền cẩm lăng và nhá chẳng đầm bay mà đăng thả say để dân ở ban phơ mấy ban chưa từ từ sọc sải mấy ban chưa từ từ ca tục mấy ban chưa từ prui bà rầm mấy cô mình khăng khla lên cái lại nằng dân ở ban phơ phong về rương ấy xen xen có bậc cai to và mà lại bậc cai chua tự tiệt tiềm tì rồi giật tự thua cái này tiềm tì rồi giật tự thua cái này phần tài à trăng đây phần dự khám chỉ phải rẽ đọt nguồn để dân ngặt bàn phơ màu nè nâng ảnh ắt ắt tiềm tì rồi giật tự thua lại nâng ảnh vì pro ắt miền vị pasana trời tự tu vô máu dạng pinh chật tự tuôn vô máu dạng smoa cứ chỉ khôn hiểm men thế nhé thầy hiểm rập chém bị bắt mơ thai và cai và căn ao nát đây ao tê thế nhé anh nghe anh cái admin cầm nứt to vai to là sọt admin thì to té vì pasana cả là bàn đăng thà rồi bỏ nấy về admin trời dân tự tuôn đấy dân trời rồi dân tự thua ao khôn nhớ và dân ở bàn phơi máu rừng ấy để dân trời tự tuôn cái này anh ấy cứ chỉ bảy nhà mũi để thôi dân sập bãi chết đó để dân bàn đằng đầm nọ đọt sải vật là sáng xá để mình cái này đọt mà rương đọt rương thay rương ấy chẳng thế anh ấy cứ đọt cứ thập ca bổ mồ pa nhà hà rằng ngò máu bên này lơ ập tập hiệp nằng bên này lơ kịch lệ nằng hay dân đọt bàn trăng để thả vây vây để ca miền bảy trăm chỉ vật nằng đôi chỉ ri ấy chẳng chia thị chẳng dịch đây sập ấy chẳng dân miền đẹp thơ màu nè ca chuột rồi tới bọt men dân đẹp thơ nè sau sập sau tục men dân đẹp thơ nè vây vây toàn ó chẳng nằng ngày đợi từ bàn đằng chẳng tới ca ấy ca tới về ở miền rừng tới tiền tiền thảo dân đi ở dân đâu về cái này à cái lái dân ruồi khêu nó mềm dân ta tiêm tia ở ban giờ đi giờ nuôi đầm bay dân ruồi khêu này cái lái dân ruồi khêu cứ trăng đăng thà vây đây mềm dân nè thớ à lái ni ấy đây dân trời ruồi khêu vấn đề trời to và đào vị pasana to và giờ mui ạ vị trí để mềm từ to và xuống cái ta tên nhà này to và mui ở đây là nguồn nằng cái này nằng ảnh cứ quần lứ cầm chặt là nghịch nằng ảnh để dân vậy thà to và nằng hình bản nhà nó về trời cầm chặt bằng là nghịch nằng nằng mền mền chẳng nói cột bò sạt dân cứ chìa sạt chạ thua bàn tay về trừ cái nó dân đang nấu trừ mền chứ dân miền bản lực hơn luôn ai như nã bậc công từ bậc phật ở ông tra đang sầm tai prap máu dân tự đăng vì na at thế nó bản về đây bậc quê đồng ó cứ thả ao để bàn khơi sạt chạ thua lục nhọp nhảy về côn về đầm miền tổ phe nằng vì pro lục đăng luôn lục thả lục cần ắt khơi nhỉ hay là na cai vi bảo ông ắt ban tra đằng ắt ai mà prap ban đại nương ảnh nương cứ thà từ chia sa vạ rồi bảo kia sema sam put tổng o ông tổng o khnề nó miền sa sma khnề miền tịch sma khnề tịch tam sa ra ni dạ thua nó miền bộ put tổng chia bà rong bà kêu chia mui khnề nương ảnh ao ý tại miền sạch chỉ nhiên cả láng cứ sắp tới chỉ sao vạ bao phủ bột nương ảnh ở miền từ che đằng ấy pina pina ấy mà thế còn nè hay miền tô nè miền tô tuần sau ấy nương thì chỉ ăn cơm băng mà giang tiệt để dân mình nghe đăng ban đôi chia dân khăn khao ấy cho mũi nẹt ở tây ấy chẳng ở nắng nâng dân ai tầm lần mơ tới khơi nẹt ở tây nâng nguồn khơi nẹt ở tây nâng on sao khơi nẹt ở tây nâng thọc tiệt ấy chẳng thơ hay tạm ca khăn khao nó có chết thì chê và mát ấy chẳng thể tiệt tờ dân ạch đăng thà bè nâng á để dân kết thật nè đợt tí lòng nguồn nè đợt tí on thoi nè đợt tí nó cua dân mơ nghe dân á bàn tay nè nâng á à chạp dân bàn nè nâng chạp dân bàn
hay dương ở từng đăng thà để kê chập dương ban nó giờ mày tiệt à nó ấy mèn tổ rồi nè đây chia hiệp tuần sau này tại nhà dương đăng được luôn dương tròn bà đăng thì dương bù cải đăng thì dương che đằng trâm trừ ở đằng thà luôn dương nâng sau chuyện này đợt tây để dương mặt đây đi thà nè nâng là nguồn nè nâng thao tiệp á hay bịa chê sập cục tới nâng nè ngày tăng pi sớm mai Phật tử ca ăn nào miền à cao xạ và thọ nâng bềm khai ấy nâng rồi tới chê và ăn tiệp hốt mà đo sập ngày nâng mình đăng cho tha về bàn sẽ nơi không cả lược là nơi cao sa vật thọ ở nhà là tây nâng nâng này từ tam cả để khăn khao ấy nâng chậm tệ ấy ắt đăng này ắt đăng tha nơi pe là dân khăn nâng là ná nâng ấy để miền cầm lăng chiêng dân à chập dân bàn dân ắt đăng này cái đó dân đăng được cái sao vậy นั่นน่ะเปิ้นយើងបើតោះលើយើងមកយល់ថាអ្នកណាណាហ្នឹងវាជាអារម្មណ៍របស់គេលេសវាទាក់ទងនឹងគេលេសបានវាទៅជាគ្រឿងចောင်းហ្នឹងមិនមែនតែបុគ្គលមិនមែនតែសត្វទេណាវត្ថុក៏ដូចគ្នាអញ្ចឹងហ្នឹងឯងឲ្យតែយើងហឹងជាមួយអីអីហ្នឹងឯងចាប់យើងបានហ្នឹងឯងប៉ុន្តែហ្នឹងបើតោះលើយើងអប់រំមេត្តាចិត្ត đó là cầm rắt này mệt ta nữa chứ mệt ta phi vấn đề mệt ta mệt đó nè cướp sừng cọp thì cái đây cào bán bàn dương khinh côn rồi bảo mệt ta nó ắt ắt miền chọp nương ấy vậy mệt ta ắt miền chọp nương sạt bậc cua này chân ắt miền là na chập dương bàn này tái mệt ta bầm non bật na ở nhà na là na nâng bàn thì cái đây sập mệt ta bắn tái ắt chọp về cái đó nương ảnh cứ thà miền ấy bàn ấy ắt chân này thì นั่นแหละคือระเบียบโดยที่ผู้พรหมจังก็ท่านว่าครูบสังกัดเลือสัตว์โลกទៅដោយមេត្តាករុណាហ្នឹងដោយព្រហ្មវិហារធัวហ្នឹងតែអត់មានអ្នកណាចាប់ព្រហ្មហ្នឹងបានទេព្រោះមេត្តាវាខុសពីលោភៈអញ្ចឹងហ្នឹងឯងហើយអ្វីដែលជាបច្ច័យនៃការខឹងក្រោធហ្នឹងគឺលោភៈតែបានន័យថាយើងត្រូវការអ្វីពីអ្នកដទៃហ្នឹងឯង ក្រណវិចិញជារឿងត្រូវការមកបានដូចថាយើងខ្សោយបាទមេត្តាអត់ត្រូវការអីពីអ្នកដទេឲ្យតែអ្នកដទេបានអីអត់ចំណែនទេឲ្យបានសុខទៅចុះហើយបើបានសុខនៅក្នុងសម្បត្តិក្នុងលោកហ្នឹងនៅរំលឹកទៀតនៅរំលឹកថាមិនជាទីពឹងអីថិតថេទេណាតើតែពឹងព្រះនិព្វានតើតែពឹងធัวអានឹងសំបីតែបានសម្បត្តិទាំងអស់ក្នុងលោកហ្នឹងហើយក៏ដោយ คือនៅឃើញអ្នកនឹងនៅក្នុងផ្លូវនៃសេចក្តីទុកនៅឡើយទេគឺថាបើអាចរំលឹកដាស់តឿនបានគឺរំលឹកទេដើម្បីឲ្យអ្នកនឹងឯងត្រូវបានសេចក្តីសុខពិតប្រកបកណ្ណាអានឹងគឺដោយមេត្តាទេមិនមែនត្រឹមតែមិនចំណែនទេនៅមានអាណិតទៀតនៅអាណិតករណាទៅទៀតកាលណាមេត្តាបើទៅចូលដល់ករណាទៅទៀតដូចមេត្តាបិតាដែលមានសទ្ធាអញ្ចឹង មានទ្រព្យសម្បត្តិចៃឲ្យកូនចៅទាំងអស់ហ្នឹងគាត់មានទុកទៅអីក៏ប៉ុន្តែទោះជាសម្បត្តិលោកជាថៃដូចលោកជាថៃអាណាតែបណ្ឌិតអញ្ចឹងតែគាត់មិនល្មមជាមួយកូនហ្នឹងប៉ុណ្ណឹងឯងពីព្រោះគាត់ដឹងតែសម្បត្តិហ្នឹងមិនមែនជួយកូនគាត់ឲ្យរួចពីអបាយភូមិទេអញ្ចឹងគាត់ត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យកូនគាត់ហ្នឹងបានទៅវត្តបានទៅជួបព្រះអង្គបានទៅស្ដាប់ព្រះធម៌ ទីផុតក៏ជួយនៃកាលៈនឹងបានតែអានឹងទឹកចិត្តរបស់អ្នកមានសទ្ធាហ្នឹងគឺអត់ឃើញតែទ្រព្យសម្បត្តិហ្នឹងវាសំខាន់អីពេកសម្រាប់កូនចៅគាត់ទេវាបានតែមកគ្រាហ្នឹងអាមានទៅបើមិនណាវាលើសអំពីការបោភោប្រើប្រាស់វាលើសពីតម្រូវការទៅមិនដឹងជាថាវាជាស្អីទៅវាមានតែជាទោសជាអារម្មណ៍នៃលោកភៈទៅវិញប្រសិនបើមិនចាប់ចែងអ្វីៗទាំងអស់ហ្នឹងឲ្យទៅជាប្រយោជន៍ទេ គេថាប្រយោជន៍អាការបរិភោគខ្លួនឯងហ្នឹងសម្រាប់ចាំសិលមានជីវិតរស់នៅជាប្រយោជន៍ហើយលើសពីតម្រូវការវាមានតែឲ្យអ្នកដទៃបានសុខក្នុងការឲ្យទានហ្នឹងឯងចឹងដោយបាសិកា
sắp bộ và xa cao lý dạ thị đa ấy chẳng ao sắp tê rồi bỏ bản nất tự tiệt cao lý dạ thị đá đến nòng cao lý dạ vuông miệt đa rồi bỏ bà xây về lý nâng nâng chọp ấy tạ cái kia khang ao rồi bỏ bản nất nâng chẳng tờ thì rây xa vị ca nâng trở nên lực hơn thần đàn bà rây dạ ấy dân dân mặc kết mơ dân sắp ngại nâng cái ra gồm bì à vây để dân trời ca bỏ phô bà bà hay bỏ phô bà bà nó mến tha dân bông pinh ta tam chùm non à nâng thơm mấy cớ bơ thì dân ta tam chùm non và đôi dân tha chọn ban ấy ban ấy ở vừa lo ở vừa vật nạch dân tới về nơi ta bà ọt cớ rốt dân nâng anh vì bà à nâng về mến chỉ rương dùm rạp chỉ vết ruột nơi nó à nâng về dùm rạp tâm hà cái năng ảnh tự tam chấm năng để dân trời cả anh ấy dễ bị tầm rơi ca tầm rap chỉ vật nâng về ai thả bỏ đi phô ban ruột nơi ban tầm rap rụp cài nâng năng ảnh tần năng ấy nệ đời miên giờ thế mến chết được chia chia ấy tầm rap luôn ai năng ấy nà về nực hơi thả là muôn để ruột nâng mến thả mình pra phải chạy buồn nè vẫn tay là muôn để ruột ban thấy nè ca để chui ở nệ tây ban được đây sập nè về về vì xe chiêng vô mình chăm tâm là hà luôn ai cất bị bài gì gì ấy về miền tây về chỉ riêng chăm cái lá cho chỉ chăm nhẹ được tới về chỉ riêng mà hà của sở chỉ quan là chết được khóc khnì chăm tâm là hà đó đôi nhiệt nhôm để miền chặt chắn nghe sẽ đáp tê đôi thà bàn ấy ngang nực hơn và kền và sẵn luôn ai bá chứ mà nàng ngày bài thì nghe thì họ chẳng đó nàng ngày bài tôm và nắng ban đấy đã tới giờ mua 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 chúng ăn tinh ngọt vấn đề đó ấy lo lo lên nâng được hơi nhở thay men lo men chẳng tôi kêu tôi xong đó ấy ấy chẳng từ nâng về tới dân sạp bà nó và nâng đó thì nâng từ ở dân mọc hơi tình đang thì chết bọc rẻ đây vậy bọc cô pin linh trăng để thả lục ăn miên mà sờ bãi nâng chém lục phê té sờ bãi nâng chấm lục rong rẻ thì khẩu sẵn sờ bãi men chẳng nữa chứ sôm pua bầm bay với cai ấy nó sờ bãi nó ăn phải tiền mà miên bay tệ pa mọi chuyện lư mau thả ăn lúc phải đi tiền từ hai chỉ phải na kia mi tư sờ thiệt về ấy hay chăng lục cha ăn nâng thọp muôn mà sao mà thấy thế nâng xu ăn để mà cạp tu phải làm miên tập hè nâng á nè thọp mau ta na ba gì cả thọp mau vẫn nóng sờ bãi chết á để thọp mau sao mà thấy thọp bàn vua sư cả xa đó ác cần đặc cả phật cơ mi cơ phật ấy ấy sập cột bầm bay bạc cả nó nằng ảnh kỳ lên nó bật tha cơ phật kỳ lên nó phật kỳ lên nó phải sự chẹt và bò dê cu ở đặc cả xa đó làm ra phi con này dù bay rồi nhé nằng ảnh chẳng tầm khăn tầm bận na làm ra luôn ai nhỉ mấy ta ắt bò được phô ắt prai prai ấy đấy bận té cứ mình cất cù riệp chăm ấy tới đầm bay tha ơi về thầm bộ bài ấy tới tề nâng ảnh cứ tha muôn ruột bàn tập nâng nâng cứ dần mở tới dần khơi tập hiệp này chặt nâng dần ai mở chân bán tập thề nâng chầm ra ấn nâng mình là mạng muôn mở khơi nhé dần tập hiệp này chặt nâng bàn nhà nâng chầm ra ấn bàn dần mở khơi chặt rồi bỏ bỏ qua để miên tập thề nâng bàn nâng năng ảnh chẳng dân trời mà vừa đăng thà lột hệ nè đại việt chưa phải trai ở dân khăn cào trong nẻ tây vậy bàn đây thà dân trời ca ấy thì nẻ tây vậy ai nè bây dân khăn nâng hạ đôi dân tròn ba dân si bay kê dân mình para ấy bọc kê ấy nâng á à nâng ba à nâng para bàn tay dân trời ca ấy thì nẻ tây vì miền đó chẳng mình trời ca bài lôi ca ấy mến bằng dân trời ca ca của rục nè là tây ớt cà rốt bằng gì dân khẳng nâng dân trời ca sợ xa nè là tây ớt sợ nó bằng dân khẳng nâng ớt miên rương ấy đầy dân ớt trời ca vì nè là tây hơi dân khẳng nâng kê ớt miên nê nà ớt miên nê công dân dân trong đó sẽ rai thà dân khẳng bà ớt tê cứ dân nâng trời ca ấy thì kê chia đặt hạt chân vàng bán à lột hẹn nó bị chia phải trái ở miền đây cào từ rốt một cuốn nút cái này và đôi bia nà kia bị một cuốn lột ở miền cam mà chăm tẹt lột miền từ khăn cào từng đàn à giờ bồ đại mê ta o ao từ cây bàn từ vinh
bạn là nít chị ăn cũng băng này để nói đập bê dân khăn tới dân về làm qua thời dân còn bà bàn tay à trăng để dân đô chỉ lút chừng quân vò sông ấy thì kế ấy nó dân mệt khơi nhỉ công trăm ba như vậy đó từ mình nuốt xuống bấy từ sạt xuống bấy từ mục cái này ta dân sau bàn nà tới à men tô và dân nè để dân khăn gì môi mục nè cái này cứ chọn bàn đó điện chọn bàn ấy thì mù hả chọn bàn này có mà thứ nghiêng nghiêng lại chia ăn nhỉ có mà khăm ăn như là mua hay nè cái nó rất cái chọn bàn đó nâng á nâng này nhỉ tập hiệp này chìm năng để chọn nó về miền cục chẳng ở bán về ở bàn tới về chia phải trái ở chỉ đây cào cả là thua về miền phải trái chẳng nói gì vợ ở miền cao mà chăn thế về đại miền tô xạ thế tôi sợ nó về trời cá tí riêng thì đây và thân na chuyện nịch cái này chẳng về miền cẩm rắt này ca yên mà chỉ buộc kịch lại nên về miền hệ ra out tập bạ cả là chẳng nên ngày về miền tự tam lùm đạp hệ ra out tập bạ nên nạ tiền nạ xe nạ sa mật tha nạ vipassana hốt hệ ra out tập bạ chỉ buộc ạ vị chi nên ngày để khơi nhà vị chi nên chi và thọ này hệ đại ao tập bạ mạc bơm ảo vị chia nâng để hệ đại ao tập bạ thạ sự tập tham vipassana vân nào chấm dân gặp bấy nâng bàn triệt tha mê ta chật ní cứ mình men chiêm mất nông ca sai cốt cả đời vân nào bạn ta trời ao chỉ mệt không à rắm này mệt ta nè ngày cùng ao bỏ sai chỉ làm tới không riêng đôi thà từ mệt ta khla ấy gọi nó là nó miền thì họ chẳng nói vừa nó nguồn nghe từ mệt ta khla nó về ắt đăng côn ấy ấy chẳng tới về khăm về sầm lạp ấy ấy nâng nâng ai bỏ sai không chịu nói khá mình ao dương miền mệt tà nâng khâu hơi anh miền tây nông Phật sát này Phật sát ná tôi chỉ vết sát ấy cả đời tu tư tổng oh cục chỉ vết cứ tây thật này không à rầm này mệt tà tổng oh bàn tay về miền ở trong người ta mũi để dương tây sai cục cái nó chỉ mệt để trời sai cục nó là nó mình sụp bồ thề cái này phân tách mệt chỉ à rắm này mệt tà cái nó là nó biết đây lại mùi tiền cái này cái bạn đây ta mệt tá tu tư xem ra cục chỉ vật sạch từng ao ấy bây giờ miền bị pasana tiết bây rất đầy nằm ở bàn chỉ à rắm này mệt tà nó màu tí dân về ở chập nè đợt tới đã à cái là anh khó tâm rạp ở dân khăn đó nè vì bà khăn với chị sẽ trời bỏ mệt ta nâng anh toàn tay cũng chặt bóng tô xạ nơi nông mê ta prum ở vì hê là nị tê vì sọt tì mẹ nó bệnh bột khô xa cha xâm thái anh vì mê ta bà nè môn nó bóng bà ông xâm thái anh tí ca bì cha rà ná cũng chặt thì cái đấy cào dạng ni dạng ni dạng ni dạng ni dạng ni dạng ni vì bà cái đấy cào nó việc rộp xứng cót đôi thà con tầm năm dân về nơi tôi chả mai gặp bảy về khu vực ở ngoài bán á bây giờ mình mở thai thì bây giờ ngày anh ấy à bảy à mai nó cứ à nâng riêng cái crowd nâng rư cổ miệng nè nâng ấy nâng rìa kia nó chỉ sự trời chết rồi bỏ mê ta nó từ tiền trời mở thai ở mê tên thì trời cặp mai cặp bảy trời thơ bong ấy đòi từ về thông tới ở đây thì smai pri vậy nó ngọc ai cho mình thầy chẳng rồi thằng ngọc ai những cái bạn đây đâu về men say say ắt hay ắt phải chạy thế chẳng được cái này trong mình chia ra sự phiền này mê ta chết nó phơ mình ao miên ca thân khao chứ có cái lẽ để pạ nó á là ngày được cao ắt bàn chẳng là đôi mình lục chờ về thơ ấy smai nó ắt miền bờ lưu bờ đất với ngọc luôn về đó ngọc rồi lui rư ở đó cái này đào thạ bờ đây dễ bậc cửa từ tiệt
năng ấy chẳng cần phải giặt ăn được tối như thế này giặt ở miền tây từ thái miền tây là năng ấy chẳng cứ bàn phật phật câu xa chán sẩm tai anh thì riêng để thà từ thuật tục nông chất ham tô xạ năng đầm bay ao mệt ta chậm ran làng bàn năng ấy chẳng nơi nông ca để phật bỏ sạch dương từ miền cục chỉ vật từng ao chỉ làm này mệt tá vận tá à ca để đôi dễ bị riêng khai ấy à nó về tiện tuông năng bản nhà được là ngày mệt từ to hay năng mệt tá thì ta dân trời đằng châu được cái nông riêng này tha trời sẹp cột cái đó dạng mệt thì họ đôi tha bọc pê nó miền dễ bị riêng tiềm nè tiềm nông on chặt và ắt đại miền na cả rộp quạt sao bề mùi từ tiệc kê nó hơi tụt bề về ao cả bà là u nằng sùng bề để tụt bề có che cửa rụp anh đấy anh cứ loạn bà là phải tam bết với trong chùa đó vấn đề cướp về ở bàn nhá về là bề cửa rụp nằng ấy chẳng thấy về ở bàn bị giặt luôn tầm đài luôn đôi ta trong cửa rụp to thì tụt bề về nhẫn bề nằng đập hợp mà năng ăn năng cái này chẳng vậy ta về miền dân từ từ sập vào pê thì vấn đề dân từ từ ở đằng thà vào pê nó về phong chua về miền cơ rốt thì năng này thì họ năng á cứ cùng ao dân từ bắc đi sai mê ta chỉ mui năng chỉ vật na ở từ về chẳng ở miền như rừng từ cầm tru tô sa miền mà bỏ ô na mà bỏ tọt na mà clear na đây bỏ ăn sầm tai cầm tru à ca để dân phụ nữ tới đòi cái thệ miền nè, rứa cơ thà đòi cái đầy cào, rứa cơ đòi cá sọp, rứa cơ thà tới to chỉ mùi nâng mê ta đòi cái cá na ở tề và ông miền này dùng tay thà, ao chỉ ra nâng mê ta chết nâng và ông tra chết bồn thà mê ta nâng còn ao khá là bồn nâng và ông dùng tay chỉ mê ta nâng chẳng thể thế trời miền bản nhà trời đăng thà bậc cơ na để dân trời châu chết đại rứa cả trời ngay trời sài cột mình sài cột nâng ảnh mình trời từ sọ về rồi chứ bạn đây ta chìm mất cái nông à rắm bao mệt ta rồi vì tôi anh ấy bên đây cái nông ca là xa chết bao dân cả này để miền mệt ta tới về miền mệt ta chỉ mui nâng chỉ vật sát phần này đại miền à rắm chỉ ti sờ lạnh sát để chỉ ti sờ lạnh để ta là miền mệt ta này mệt cả lắm mệt ta phê về đây chỉ mà ăn tới chẳng về phục vụ tới cái nông sát chỉ ti sờ lạnh nhá à rắm bảo mệt ta nè đào từ miền sát chỉ ti sờ lạnh về từ miền thì cái đây sập rồi cái nè bây giờ cực khăn nâng nè na sập nâng nè na đôi cũng nứt rồi bọc luôn ai nâng để mà rương nâng thả dây tam rương thả môn là bốn cây thơ dân thì cho chứ à đây dân khăn cả đây đây ca tục đây đây là na cái thơ dân lắm rồi dân thì ran lụa tới ăn miền này cái đấy thiệt lắm nực hết khăn sọp tiệt à mau bị ấy mau bị cật á nâng nó mau bị cật á cật nó mau bị chầm á cái này nâng ngày tôi phật đi ca đánh to to từ tiệt này trong thuệ giật ta nó phát sanh à nâng dân riêng ở khu vực trong ngõ nè nâng ngày nên toàn châu mày riêng thay mày phang thề ra là đầm lập nhầm nan được thời riêng mấy anh tô ni mui vậy mà bình cho lại thời thay vì chia sẻ hiệp tuần sau đại bảo an sầm tai nó bị tuần sau giảm mạnh nông chỉ vật và dân về miền chùm rư dân ở đằng sẻ hiệp tuần sau và dân người bài tới chỉ kết thà dân khoan bà cái nông ăn đôi chỉ ca và cắn khai luôn ấy nó khoan bà anh ta trăng đại dân tuần sau ta tu vô ở vậy đại dân ở bàn phơ mau chia phê rẽ nè dân ắt đằng nè đó là miền vipassana ram đàn hay đôi chia nơi bây dân khăn cầu ấy chẳng dân kết thì dân khoan ba nè dân trầm trư dân o dân khăn ấy chẳng nằng ảnh tại dân ắt đằng tha à chấm nói miền tô bà dân nó nơi lại nà thì nằng ảnh chẳng cứ về tòa tè bột bò sạp dân vừa thà về cả mấy cái cụm nứt tuần sau bây giờ nó để chơi thể cất ở luôn anh cao tốc nằm nó về là dân khăn ở đây cao tốc từ liên thua mới vào chạm nên vì sao chị sẽ đài nhỉ nằm này rùa lên nó khơi như rương để ai cao tốc nó về miền nó khơi thua ấy cái này liên chạm ấy thì vừa chạm chạm vừa to là thà đọt sai đọt sai thì mùi nó kể lên luôn anh đọt sai thì mùi nhẹ đã tây
cái này đó sai tới cứ thà sọc chặt chăn bìa cái khla qua bàn đây cái này là ngày về ở chăm bạch trời từ khăng lơ kê thế khăng lơ kê luôn ai nơi để mua máy nơi cho cao tốc à cũng nứt trời ri nó nghe trời ri nơi cho khăng nơi cho sọp nó cứ phơ dân khát về tạm là ngày chẳng tao để dân riêng vật hạt ập rộm chặt rương khla trời chăn bìa này là tới chăn tới cái nó về ở chăm bạch ấy tao lại chia kê thế rương để trời chia dân đăng hay tờ ạt ta hạ về chỉ tăng xài giàu chia kỳ lệ luôn ai như này cho ta cùng cùng ao kỳ lệ việc bao ba nó thì dân chia kê còn ba ạt còn ba ấy thì chia mà nợ nơi đập nợ chia mà rương nơi mà rồi rương tiền nọ chia mà chia nơi anh này cái chia đó miết tao đắt sai ấy rồi cho tao chăng chia mà nợ nâng ba thom miết sau rồi lấp mà nu khao đôi cái tê rồi à à nâng ngày thay chăng na nâng ngày không sớm mò được phôm tiền về lập từ riệp cái này pin mò được phôm nâng chăng lên na nâng ngày hay mở tìm phát và ăn miên đây cái đây có đau cái hai luôn và ăn nâng đào từ lập mà lập an Phật Sa Sơn na nực rồi lực và ăn từ từ coi và po thì bực đào po thì bực ngót rồi tao chưa thắng mau bị ăn nha mà nô cầm ba mà nô ca cái này mà nơi cái bài của po thì bực thôi po thì bực ngót tam vết mê nề mau vì rương nghệ đất tây tề nãy phân được ra được chẳng dễ bị nô sinh chết tân ái thôi nhé sầm lạp cái off phân năng tư cứ nói bảo ông pra hầm nai trọp sầm bát ấy ấy chẳng o bầm ra cái lệ sợ to để lạp mà lạp an Phật Sa Sơn với ban ông nai bảo ông trọp sầm bát bảo ông nó cứ thờ bầm ra và thua bồi chia và thua tay tầm đòn chẳng cái này nè ngài chẳng dân từ vật hạt ở rộm riêng thôi luôn anh ở tôi đòi sạch tệ chứ mà nụ thông mà đá giang miên thì cái đây sọc nâng anh không ai thông đòi kỳ lê không ai anh đòi kỳ lê nâng anh nâng cứ tôi đại dân sạch xa đi sạch hiệp này thì cái đây tốt để xảy nâng kỳ lê nâng dân sạch xa to từ tiết thì cái đây tầng ọ nâng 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 anh không thuệ dạ ta nụ phá xa nà nâng nâng anh trời bầm ra bon vật hạt bầm ra bon cầm ơi vật hạt bầm ra ba cái nào trời liên ruột nơi ơi sờ bài à vá chỉ ti sờ bài ti cô cho chỉ ti sờ bài bục quơ chỉ ti sờ bài chuột nè cứ mình dây riêng ít bây giờ mình dây đau nè tay mình dây ấy để nằm ơi mùa mai rứ cò bục quơ khát tụt thì thẹn thì dùng dây tới bị rương sao sao dây tới bị rương ác cọ này lột này anh nó có ngay ban đỏ thì cái này phải vợ dân mình nghe từ cai bậc quân lên về xong năm sinh tan máu thì miền đời rương dân công chết cho bên này bậc quân khác sọt thì thay này dùng về tới chuyện dây tới bị rương sập bay tới ori tới đây thệ châu ca một quân này ấy chẳng thể nè sầm ma thì thệ bậc quân thì đó nè nên ngày sai cục bề nó cứ nằm ở miền sầm mà tự thể nên ngày nên cứ bộc quơ chỉ ti sập bài chẳng nên ngày hay sập bài giờ cả tha rồi cả tha và thọ cả tha chỉ ti sập bài bồ tát khô sa cha sầm đáy nơi nông bạc thời vây cả sấn chẳng trời ca sập bài chẳng ở nó vẫn là áp bài vì cả sấn thì mùi nông chẳng tệ miền vùng bờ nữa à vá chỉ ti sờ bay ti cô cho chỉ ti sờ bay bồ câu chỉ ti sờ bay cả tha chỉ ti sờ bay à ha chỉ ti sờ bay u tọ chỉ ti sờ bay ế ri ya bọt chỉ ti sờ bay sờ róc máu chỉ đây sờ bay tổng on nó cứ là trong cổ sao là thua chỉ mà ăn láng ạ cổ sao là thua sạp tổn tệ trời vật hạt hay bản nhà trời đâm thom mà đà thua nằng anh đây phải bật tư giang na trời vật hạt ở rum chẳng hay nằng ca để dân trời vật hạt rương khla trời chăn triệp nè đợt tới chăn tới đầm bay rồi xa chật nó còn ở chầm ran rồi đâu chỉ cái đây sai mòn chẳng nâng ngày ở rôm mệt ta chật ở bàn rưa rưa tới cột bò sạp dân nâng bàn triệp đằng thảo sập hiệp đây chỉ thông nó cứ nơi trăng đây thà
mẹ ta prum ở hia chị đào nấy cả nam một cao cây khà nó nơi nông bậc cô ná cứ bậc cô nó cứ chia nẻ thông nó trăng để thả mình trơ ca mình bật na à vây pi nẻ tây mình chợ đào mình chợ nay à vây pi nẻ tây vậy phân tá miên chợ ăn nó cối nẻ tây ban thì cái đấy sập vì pro chỉ mui khnien nâng mẹ ta là bảo Phật bảo sát dương miên bản nhã Phật bảo sát dương nó miên bản nhã mui vừa đăng thả cục khnien tầng ó cua tại bàn rùi phật chả tộc pro cục khnien tầng ó cứ ăn miên là ná thơ bàn gì khăn mà ai khruôn ai thế yết để thua thầm rập mà nu cục khnien cứ trở đặt cho nơi bàn gì khăn bàn nơi bền thì bền gì sầm bạt dương mơ tôi khơi mà nu cục khnien nâng cứ xóm tại dạng nâng trâm trơi chăng hay bây giờ mới tới khơi nhà tới cua tới ban rui phật trả tốt tại dân tới tới chừng này này mới nhà tới cái này ban đây sọc nòng lộc nè miền tây cả rừng na bản thai em tới tiệt bị rồi đây sọc nòng lộc với phải rồi bờ cột kia với tới ban sầm bát rồi bọc luôn cứ bền đi bền nè bị rồi miền này na tới thôi cái lại hơi luôn ai được cho nên cua tới dân của buôn kia mà ruột và thua đầm bấy mà nè nó khơi cả bật lang nè ngày còn ở việt nơi nông phiệp tuần sau ấy từ từ tua vây vây đây luôn ai mình bàn phở nô tới ấy và cái đau ca to su nơi nông bản nhà nhiệt nè nè ngày đầm bấy rụng đọt luôn ai ở ruột thì ạ vị chi thì sông ạ nó mô thì đi nè tục hạ bạch ta trở nên tùng kha phê giam bàn ta chả nết hệ gì sao cam pan ta chả ni hao tọt sàm pè pè pà nè nào